Mkwano te yonda kwane igoro yo Mong'ina yo minto. Karibu. Ona toka swasi ci kanisa. Viticha Catholic. Oya ora ko viticha. Aso Mong'ina ale ko siriki. Mabatara atano ko chapota na kaki mwa kwa mnambu wangu. Asenge je jinsa. Viticha. Aba minto barero kona mate na bakwa nimbiye muri mwezi. To saba Senge njo Mong'ina Catherine. Motongi mwanji tata Nyasaye twakwere ngambi yamano. Watoto Mong'ina Catherine mneke wasa usweito. Twamenye nero monene, twakode mirima manere. Twaragira manere. Nyasaye tunade kware ngambi ya. Haira nasirira basarwete. Twakwere ngambi yamana asayonsi. Twasabe tuno kuyene siama bira Kristo Yesu ro motorito. Biyamana gorbitija. Ayana ayo toraga nimna ko korangeli gocha ekebungo o saba o ikaranze. Borabu Catholic. Borabu. Korambaraika Makura Catholic. Botana Catholic. Biamono abageni bakire Yesu Mong'ina omwana ndi bono ndi okwenda kwaye kobokuya abantu baye bonse pi bo Mong'ina mba mwanjete lakini Nyasaye amwanjete mono ekiagerete akamwira tusabe Nyasaye tatu omaneno bw'ebintu byonsi twakwalira ni Yesu somo butano yito maneno tore bono eso kwa elimu Mong'ina kuwa sare Mong'ina mwenye ga gusara maneno wane mukarabise kwa ndio tu watori baba itogo to maneno na to Kristo kwa luguchi makawa ni soro go testingo jumano Yesu Kristo motorito Yanya goto SDA Yanya goto SDA Naintue une kanisa ya Nyagoto twatebire pole sana aso musiboyo iga tusabe motongi usenie family yiga yo Mong'ina atigire maga ando bakonye obasentin chera Jonsi twasabire gitira asire tira Yesu ero motori mbarikiwe sana Mbiamono ya Nyagoto Sengera CDA Abaminto bwakire mbiyamole mwansiga biyamono ono gatwasirwe ndo tokwana kyaro Mong'ina minta abereka gotosiraria no yondo moroche gara twarwe atako kumatuguta engane ene tware gotiga sense yentu ntobwati bongainya bangina bakori orogendo kuba kori orogendo ntwe toko abeka sama bokanya sa Nyasaye ne arobieka umanyete sa abantu bakosira bakogenda igemere memia yerianga no arenga soko bako kwa manene gaturangeria ngo Yesu akorwanja kwaye tusabe tata Nyasaye yoregoro mono oba kuna endo egwesiko no banene kurwana gukakana kale mtumwanya abantu manene Nyasaye nduna abantu bekingenjo chebibe abutu asarete kurwa somo gondo eteni tokagoru tokaoni gunorio mubekerecha gochiase amakweri wana no otamenyeta sense ya makweri ando motongi itombi yamone kera wanchire Yesu Kristo akira sense watebire ngonde bwansi yorege ne testasira twamanyire ngo Mong'ina no mwege nuorenge
konya kurangeria renge omonguru omwabere una butamba ari gukurangeria ekara ko ende kanisa na intu atwa kubekira sama bokaye omumanye na ebyeka omurigeta se gitabu cyobugima na intu boigo twabere bibyeito tukogwenere togotogie ikiagere nsitoregere mbe tori abana baye barende inda bachokoro baye atigire na bonsi abatigaira somo kyoyo na twansi botumura otore mia senjira ya bene kuna kwa ko gusaba gweito ime ya mabera Kristo yoro mutori ito biamono yamono mongoni asidie mongoni asidie akimwa karabu yangu mongoni watiguna Mong'ina ire makayane Mong'ina makayane ile ekebungu muranso menen saburi kwa 116 ekebungu ya 15 yuko na kimwa kwa so menen ndio sabe 116 ekebungu 15 ekera abantu abachenu bomonene bagokwa amakweri ayo nigare ayeng'enche nene asale mbuya mono Mong'ina n'omuntu obwato obwanjani obonene mokoyone nkagete ari goro nyasaye ibo bagoka ase ogokukwaye otigira abana otigira abachokororia bono omuntu orabarenderi ibaga riaye nyasaye orabese nkeye mbuya mono asaye otiga sabe nyasaye mbuya mono narangeria erieta riao aye nomanyete ekero Mong'ina are gokwa nao kware tikware ngande Mong'ina takweti igatimoka otigira abana baye abachokoro baye na abachokororia na abamwe abo bonsi obarende asenjereye neyende gwethira ase erieta riao nero omwana Yesu Kristo omotori oito amina bono tokwenda ase chikwaya Vale, mfuru kwa sababu. Na toka bolu. Biyamana asili baga. Intu watu ushiriki ni kanisa kwa the Full Gospel Churches of Kenya. Kanisa itu gerensa lipara. Kanko ku Julius Mukaya. Uso menyu yukiraita. Mumbu gano ase itu. Mogi noyo mwabo sokoro yane. Na nyaemoga na nyarangi moino igorende kwa niaba ya kanisa na ndio asto shiriki na atebire pole ojaso muchio Mwebi muchio mogi muchibuo nkoba muchibuo geto kwa ujumla tianya sabare mi asinga kibune chio mwalimu nyambati karamu bato bakongu nobo ono lende tiwa abantu babasabire elindeka enyo enkeyega enyala ko wage gutenena pola son sitiangu tusabe nyasawo itoyo igoromono tuachira sole tuakore ngambu ya mono ase chinga kiechiga Mong'ina yo minto orura sobe ko bwenseye meroberi yaye naye kwayibwate abana baya batigire tiwoba seni no borai bunyako basenkeye kuna barenge koyera abangi nabayiga barura asenkeye biyamona asengicha abachokoro libonsi basiseni nona asemire mu yabe bakora iseseni seni omuroberi yaye kuikoerire elino mwana tunyango tebanga biyamono asengenje gwatokonyire aserieteria Yesu yero mutolito biyamono oyo mndonara otete gosoka foma dare kitanyarangu wale gochokwa nengana ya moyo kengana ya moyo kagakikoranje kinsa chiko tuminyokia fata ngangaro
mona seriba tiganga tokole diamore pole na matanga ya gata tungucha na matanga na alibu mwenga tokomanyoka tobate pole igana kina sabire ga inka na le kobera abakamara opi inka ya mama pole abana bali ba minto nyambati dagitari mwenzi pi pole ekenyoro pole ne kanisa ya botana pole ase mama konyago chio siriki nkogenda tuli bona ese yero nkoenda tulero rachiri igambaga nili amaya bali mwacha se mwari muna nyasabara naenda baraibo iga tuli giango ingaki tura rosio bwa mate bwetu na nyasari iga kia kanene korwabe nabaga nili amaya neroberie miya mchenyaranga naranga no liyo lengo bwecha naende na ibole tuma ya dekorunda ya mama nyansuku muna no mudale kitanale kosa wana dali baiko nane go tamambi no manyeke naende to tanga gendo kara kinyo go tamambi ya manene kara bangi ya mono na rasa era maye program mwene mono mbia mana director wana to kwanda se chikwaya itija kwaya Onyamora otana kana wocha kara bitija kuna kwaya gani Senge sia nani mnyoko bange Mong'ina sia Onyamora Borabu Onyamora mnyoko yali gani nondo wata ngotana nabo to toka netia marana ibungo na matera ngwana njiyo
Mane kwaya aseme njono kenga kwaya njio no ndeta yoto mire gotera ona to kwa mwalimu sako yera baba soka kakia kera mo chamo babenge kamuranja mwalimu sako ebwati kuna nyamira nyankoba sako na gakani group kakia kamuranja group je mo gochera limo kakia kamuranja ne bichamo wabwa makale wango kakia na basoro chisa chato nyore mo fada ngoja. Asante. Mbuya mwana ase libaga ase chinsechi ne timu ya kusimu alimu nda requesting abalayi baminto bakusimu alimu mwe bonsi na omogocha elinde naintwe toiregideka chinke sana kurwama baito asaba minto omwalimu nyambati tomanya ni mono omwalimu Veronica madam tomanya ni mono ne family ya baro asitela cha family tomanya ni na barabo ya garanga ni anche na intwe to shirikia somo yega woyo minto Mong'ina bwenkeye mwanene kabisa bwa masikani Mong'ina Catherine Mong'ina ndege takola ata ntoli bange mono nande ntoli gokwana kero kende twensi aseli bagajo machama ni tobwe sako musike David Ogega utanya aragoika tigande ate bikundi ebi aso bwenge muneko bwatia ntobwa ata ba delegate baito sio so agocha batira Onyamora kaba ntobwa ata ba delegate baito baratoke bale asanseme ya Magombo division abande kurwase Nyamira division abande mbaroko rusuneka na abande mbalime ao wano lenda soko rupole ito so bwenge aba delegate baito efunge congregation asaba tabanga pole sana mbuya mono na mogo karanza ndegete ko mo siyo ito gusimu ali musako nara akego nganchere ndate staff ya madam Veronica kiagera ka bakento gokora na bali bagarira ababore na baro basali utiga na madam Veronica na boko ba join na Mr. Mwalimu Nyamba Dumo delegate na bo join ya timu ye staff ye yinga yere nchubosia ronga bosia yana badele bali baito ba bonchari join ya timu ye ni na mwakoba digera yebicha so etimu ya chirigotina na madam Veronica tiganga rendo yo batennet na baba aba eri baga basaliuti kwa niaba yo mwedi teacher oyo we school as madam Veronica somea kiabusora primary oyo tanyara goikaga tuaretire ngora yaito buna staff tokoteba family pole na inde no otore naimu abari muntu wa ngonyago cha twins oyo gakoro ku madam Veronica madam Angela madam Ferista madam Esther na nanje Mr. Edward Biyaman mbiyabano akange salutiga mbiyamano sana sogo ika
staff wene ya request kindly mo baba de sinini ya omwalimu onde nage watu wa Muruga. Ruth, Madam Ruth, kindly staff ya nchwango iga morwa magombo ete kaya ya moiga igwalende bali mwatu ali baona gusimu ali musako moro na urwaire li bagali ntambe kiagere twanyalire na abanyeneke nyorana wabale ntokoja kukebeka gatorwa roke ba request kindly please tena iga oyo batenne tena ndaketa kwa li kondeli. We are saying it is the teachers from where Madam Ruth is teaching, and therefore we are requesting that the head teacher who is present can bring the team. Kindly get the loudspeaker. Kwa kanisa takatifu linaloongoza safari ya mwisho wa marehemu mama, waombolezaji wote waliohudhuria, poleni sana. Tumekuja hapa kama wakilishi wa staff wa Rehab Primary School. Tunasema pole kwa madam wetu, Madam Ruth, kwa kumpoteza mama. Pole na Mungu atamweka mahali pema peponi. Vile tumesimama hatutachukua muda sana. Kuanzia pale tuko na Madam Polifin, tuko na Madam Robina, tuko na Madam Fires, tuko na Madam Sibia anayesimamia welfare wa staff, tuko na Madam Monica, Madam Ruth tuko naye hapa pamoja na Mwalimu Nelson na Mwalimu Manani. Mimi naongea ni Joseph Newa, teacher wa shule ya msingi ya Rehab. Poleni sana Madam Ruth. Nachukua muda huu kuwarudishia shukrani kwa vile mmeweza kufika kwa mazishi ya mama aliyeweza kuaga. Ni asante na warudishia shukrani, na muweze kusaidia wengine vile mmekuja hapa, muweze kusaidia wengine. Poleni sana. Asante. Ndage tugotigera abo ndo akita request na ende. Ndage takoleta umusiwe gusi mwalimu sako rambi kwa niaba ya staff na staff ondora aba na bako mu introduce. Mbia mwana selibaga nchenkoro kwa Charles omwansa omusio gusi mwalimu sako etuacha kwa niaba yo mugaka nyambati abagaka nyambati na tokora kama gusi mwalimu sako na bali timpelengia igo tuachira so mugaka gotayunga pola saya Mong'ina okolde sawalia na ndo yekolde bya mono bande biri ntwale ngena nkwana oyo muntu nyamuya from the staff ino kobego kobako igoroinga mbya mono ni mbwate members of the board kurwali moina akoro kunga Richard Mecha umu director ito kurwa ekerenyo Onyamora iga. Next Joseph ni Mongina mu director ito supervisory KC. Oyo minto Evans Masira mu director ito Mamioro ro honorary secretary na ndo ro mwana gocha se family ye moje mo nganjere mwabakwani. Asande ga akoro Jochi Nyamos igaro mu director supervisory gucha ncengoro Timothy Machana amufai chairman mu director Suneka division ntarabe kadingane elimo Evans mbia mono our chairman ase okotwali bageri na inche kwa niaba yangu na bonta etokoreta lambi gocha se familia ya royo mama mbwato musubati umugaka keraita reto yoro mwabo mugaka Mwebi igo Mong'ina yo mama no tora kurwe wiki eri ende na rekara twesaraste mata
na mangana ya mnatokete ritukiri kurwerio na utore pamoja ndio yoka turatebie family ni pole sana na ndi Nyasaye tigaendere kubaremi bia muno naye pole sogosiri umuiri omunene bunoyo twakoriwe twaretire ng'ora yaito Mong'ina ati Mukibuya efamily mwe no bwanjane no butambe mobama mu butambe Nyasaye basesene sana korwe sako ntobwata pole yaito twaretire family yesiringi chieli fuikome abantu abonsi amatanga na bakate chinsobo ngomunyoka bari igokere murabale bagosoka bakebeke mubanjere mbuya muno nabo iga banda bo bisaba iga wikabaira no bisi mbuya muno nyanko basako unatokora kwa babu to swasa bairi no bairi akara mo kurangere gwake kamuranje mo batene mo kwebicha ayo masabe mo ikaranse mbuya muno bia muno abatenere bomuyoboyega kinatenere ankor kumisarona donkware gondo muwakirishi bw'abarimu asekeni uti rusajiro rwa masaba wanta gatata about the different organizations ne biongozi mbalimbali bakwanire ga abarimu na into na keni uti anda basimameli b'abarimu basimamisi wa walimu wacha na sisi tujiunge na familia chama ndugu na marafiki kwa tebangu Mong'ina wacha arare salama bila Mungu alitumpatia ameshakamilisha kazi yake otoire viongozi bia otoire abalimu mwalimu ito delegate madam ito otokonyera abana twabatebiri pole na inde abanyakenyero twatebire mbia muno asama skani ya mwete familia ye twahore mogana setia matanga ayabya secretary ito bagenda matanga muskonkoba otomire ngora yawe gochaga ibabarimu mochairman ito Mr. Randi nere na matanga arakare bapisi baitu bande na barubu batu to different regions asa matanga akare ande woto watendia ayamo gosabire tumenya gukora rituko lakini in the interest of time tumesema poleni pia mono thanks Nchaseli bagalia nyanko basako group na ile ya kiraiga kurwa lio lia koro kunyambane imukyo ko nambane no delegate ito nyaigoti Catherine na tu akiraga gare board member o limoino gare staff ya chali bagalia staff koro Thomas oyo igano mo vice chairman osano nchena aten namna serving chairman gwe sako walete pore itase mochi oyo nyamba tina ndentu asomi nere gona acha na mwensaka mustaafu na onyeto kale na umorugio ya se board ntu twalete pore itaiga gonye gene tenga obona bwobware bwo Mong'ina Catherine yale komenya na ni Nyasaye na bamaete ngarero twensi pino otoko baga so ase abatigari bali baya tigamaye gare minansi baya nchenda atebe pole na asili bagalie sako na bande atebe ngati Nyasaye na inu abaire a distance yobo magwino ono igonda moe staff member kawate kenda ara kwane kurorae au mo vice chairman ya tusabe tiamba kwana ya toraso borro baiga biamo remwens biamo na samarita ngaru kumugambi Thomas ndo nyakundi saite kale kiamo gitiaria amondera bwe sako ene nyangoba awase madam Kalen araro babarai amongo teanga simwarwa kumukwe na muira na biya sabalende abagotikara batikana no morembe biamo no muchairman bwo muyigoyo inche tigansa be kiera mpora tuare ta namazabu toire birangera ya soba saba omwanchu tatanya sawa mudongero nense ora se toi karansira
naye gwachigete ina toche karora no Mong'ina orarire tata Nyasaye seseni abachira abaire n'abasani oseseni abana baye tata Nyasaye enchere tomete gosas tomete nkeye amaruira abuchira sense tata konya abana bao uriro bokorona bwetare ekere torarwa obonero bwabo toyukare nakare ena sabire teke gora bwasore wetera sire tiro mwana Yesu Kristo yoro motorito biamono bono otoko gende kepindi ekeng'ao gwekeraiga bakwanire moroche buna babeire nabairi nabasani nabasoroire kero nko barangeri motuga neringa nerimo onye nogosaba erimo aye gatokonya koena nanga nande nyare batigara akwana gochumo ino program yeto njare goteba igo yonko rangeri sobo Mong'ina bospi abasiango bospi bali mwacha ko niyo Mong'ina na manya koranga ninge oyo maribaga akwane kwani apa ye family eyo kurigere ndendoro yobe konga kongiro gutukwandira rero nkagerete aro manyete oyo romane nasibons omuro mwabo Mong'ina monene na muswati omwabo yom engane ye moyok moranga yol mora mwa Mong'ina mora tigandigereri tigante pora baigubane na bairi bonsia singenjo yogosireri gwawe muswati ominto gotwarenga abange tatigarende twakeire asingenjo abaigubane barase gosirerigwa bona ataka abana baitu barabai mukia magokoiga bari bamwe tutigare bari baramanye nga bamwe batigarite naba kingo iga magokoiga bari barabaigwa bande bamwe batigare ikaransa gere bamanya bamwe batigarite bari gukwana gere bamanya nga abana bamwe abo batigarite ero abana ubara abamwe abo batigarite murata chetia amana muraonde lakini bona abana bamwe abo batigarite togo sabairinde toto ruribaga tigatusaba Nyasaye itumbi yamono swati ominto tumukire otigira abaigubane Nyasaye itu twasabire orende nkeria ndo murembo tigara obutambe twasabira asiritere Yesu Kristo yoro motoritu amen. Thank you very much. Thank you. Miyamona singende mwabeira abenge wana toko enda so abairi tokanda se family nakera ngorangeria nyino mumure narangeria okwimuka n'abana bao n'abairi bali bao bachali bagalia bali bachali bagalia liao bakwimuka basi mwagwebicha oyo masabe bona ngwanda so mwana ogoro kunyambati nyambati otena n'abana bao no murugio abarusa bo murugio motene mwagwebicha oyo masabe
Kakimokore bwange mbere atu. Oyo kobwatia ogeto Florence Mokeira kenyuli bosire ukara mo bange gocha mwesi gaki. Ukara rutu mo bange gocha. Moko tene bicha lo masabe. Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uimbaji kwa zawadi ya kipaji ambacho walipewa na Roho Mtakatifu. Nyako bange gocha mna na barangeligo. Mna mbatia korwa ogeto Florence Mokeira kenyuli bosire ukara rutu nyaboke Keruo Veronica Maina Mogi akimo bange gocha. Abaru sawa kara ni mwesi pia mwote nana mwakwe bicha bwa ya masabe. Tosabeyamo Nyasaye tomu jatato yole igoro tuachira sole se twanimbyamo no ntu abutore moja seke ukyobogima kwarore korora bairo korara otigire amate yaje bairi nabasani amana abachukuru nabana baje twabasabero byabwa no chinguru cyao genda ko barwania ko bagashakana ko bagasoa entera barani ngaso boyiko byense nayo manyete etu agotigere byose twamanya tata na yora abo mubuye myati yandra go tobwera twense kyagara na ba otore okona gwara ko basaba weita karomo no yega yaga anda ta somo gasoyo abairi na wasani babo chobara ko waichase yega okona kwa ko basaba weto me amanga yeso yoro motoria amen. Ogeto gaki mwakora bwangu se nabangiri gaki choke gocha nyisa cyari. Ogeto gako na gocha omoigwa omochokoro bwani otomire siringi 100 mbia mono. Ogeto gako rwa Florence Mokeira abwati kuna kanyuli. Anjaro Omochokoro asore tirimba kawocha ke banda. Nairobi team no mala kabera so geto Nairobi team.
Nairobi, karibu. Baria mwachira Senge cho yogo cha kurupore ya babura aliro Mong'ina tolibosia ene timu yoge to na Florence jena wana bedin saban kwane chikasi ni cha Flora kurukai mugingo ko bakoigoro biyama no ikaransa Boga kata kwani ngo chikore yao kwani kabantu ina ya muna seli baga oyogo kwana ndege ori sabiaro geto Mwebi mumulo kabero Mwebi na Mong'ina pore abana bakore ya na Mwebi otayo na Mong'ina chire pore sana sa ya mone kenyoro omukwani ya mana kwana ga go so meke bungo kwera na sasi na mbiri bungo sasi na disa ogia te bango tari ora uri nya sau monto ya koira kulwa sama go kaye abana ba korera ya na baba abana bale bane mbate meto kuwan ko seria makweli kuwa Seng'ina lakini tibanya aliteke kwera nya sai iga tebe tenga oyo koira to kumunga twesina bantu go kwa pole sana bana bane ikaraso muna kanya mure muna mora bororo muna mugwa na inye ntari kuguma nandi kuruga kwende nganyaro mwatiga ile inubona bakaka na bangina murega ayimana riro mu ikaranse andi muabere chinkakana agintaka kumwatiga abana ba mwaba Mwebi mparo para bagaka para magwasia mangana pore sana jima mwabo Florence muswaje mana kare saruti karansa Piturisio mwa Flora karansa Piresio mwa Flora mu gobo karansa pero ni gato kwani ga karansa aro sinero morio na karansa Flora sinero mu gobo gogoro na kondu maiga sawa seni abai gubana biyamano mukoyone biyamano arabu mukoyone nara yeno mu ko fires biyamano sa na rese mu yoge tulende ndo chinere bare koma ayana na banga na igo bande wono twakuri na bagana ko ndra ndo gusaba abali mbaru Nairobi ba West Florence na boyo ma tukwan na bakwani rimbi ya meri nitsenko ku Margaret no yako ku teacher Judy toko somya Nairobi na teacher Florence school ku kujavajire. Thank you. abalu Nairobi bara omo batatu no to baramu no yo mo no to le kanisa yango to kara kama kwana ubakwani ande mwensi wairire uya mo komo nene twanyare wikaga korupole ito erieta nkoro kunyakundi meroka to koramo na Dr. Ogetu madam oyo akoro kwa Veronica Nyanchera no mogeni yakoro kupita Maina koro boiko yari ngimo ko batebya mbiamono pole kuba kwani aseria taria Nyasaye mbiamone mwensi nkotebye family pore oseke boke ke mwanyori keroro etogo siriki no gete kanse yamo mbiamono Biamono Florence Mokeira Florence Mokeira abaruo Florence
mwasipia moko baka mwakwe bicha ayo masabe tominya kitinsa gaki kamaranja Florence Mokeira nare kubasabaiga bacha kwa niaba ya Florence mwasipia moko tenena mwakwe bicha ayo masabe nare kubasabaiga tagocha musia kobo munyakirogo emese ne bwata abantu bakora musangirikano ase igo amaskani abaminto aho mwakira somo yega kwa Mong'ina baba tigamba kwa nimbu ya more ase keya iga bari bande batamanyeti nke nincho manana ase nkeye Florence Mokeira ne Roma na somo chio omwebi nincho motanga ni gocha ase nkeye abonsi ba kwa ne kurumaga na bakobwatia Florence Mokeira asa Marieta nje Joseph Mbunya nyambati bono abana baje kwa kero Mong'ina Mwebi kwaeri bono mbaro barumanga na asemete na bande mbaro barunka se nkabo iboru asamenyete na baigo na bana ba Omochokoro ba Mong'ina mbaro Gonare korenta baria mwarumanga muimokia moko igoro iga musariuti bia mono moirana moikaranse nkwana njiyo bari twarunka boiborwa korusensi na baragwo rambura maokango onare koyomo abakwanie abe very brief eliegere yamana asabu mwakira koba kirori Mong'ina mamorarire yo minto Florence yo yoro mwana oyo mutangani na arara bwangu omutinyo yo sitaiga no Mong'ina omubwati bana nkitwale bateba abamoro Nyasaye senia na mono matuka twikira makongo Nyasaye twende tugusaba na rora turinde bone familie na abaminto mwakira mwaja ko bakirori andensi ase turabe andensi akara tokorana Nyasaye toirani bone tigango turasaba tutarasaba ekorera ya Florence no ara Florence na bwate chikorera unfortunately yo monda yare ko enigwa igo twabagekana bone kore ya enera orure machoge tigai mokyo ko boko igoro njera mbotongoro kwa na uskuru ali Sengara parish oyonkorera yane aso mwana oyo mokogoti akare buya mono bono abana ba Florence yo bare gutena bosia abana ba Florence bana ba Mokeira ari muri amanyi mwese bari muri njigocha no embari ba munyu amereta bonsi nyabara njigocha abuna ba abana ba Florence Mokeira abande mbai asenge nja matanganda kare kora ya nakaro agare kwa ni gure ara ari amatoki igo sakyang biyam ndigo kwana mange go yo Mong'ina igange a odiogo savera akoro go sava biyamano tomia miango to sabe Nyasaye tatu yore yoromono twakwira ne irimbi yamano biyamana ndi biyamana aseke kyobugima gwatwanchire twaikira sinkiye twakire kwa bakiro ringo Mong'ina mamotu mokire
tata matuko tumanyete na makongu ntuna abana bao nayo tutungite nayo manyite rogendo rwa kiroyomo na nkwa bege toro bebe asikeroyomo awika bono Mong'ina oikiraero tumokiro tigira abana baya abachokororia tatu ikarasa Senge abatwenzi twarure kinsemwa inye twakire ko baba kirori tate karo torarwa toko yandira no gucyasi kinka cyeto toire toikibiya n'abana benke nyasaho basenie naende bakumanyaye nakiro monte tige arigani ngamatuka na ya mwaelio ikiagera tata twakorire be twaetanirie nakike kogeransa kinde kwa bwato kire bisure go cyastore urinde karo tukorera tata nabo toigo twabere kabama naintwe kyara twasabire makaike urabwa sore wetera siritaria ne rumano Kristo motori eto biamana kenyuli abwati kuna bosire kaki mwakora bwangu isa chairire kenyuli abwati kuna bosire kurwaroka bichalo kamo waku wa kyo ya masa bajisa chato ereira que va a tener más cuevita ayo masa ve biamono abarigani asega singia moya ndado kora na obuya bwo monto atoge ndete gusaba Mong'ina one sucha mwisonde gotwara ngeri tukoria masucha tigabe kerwa maugaye mnedebe yaye ngania nyasaye nanche mburete nyasaye nanche byonsi bigenderere eyene timu ya Kenyuli Agnes Mwebi twarure gaiga mong'oni onyaberi kontene gasinge njori ri bayo mwaka mainga Samson noyo minto manene twachire kuya omwana oyo mwanchwa wo Mong'ina Catherine otokorera maya mange aseseito bono abatukuru ayambariga tiangora introduction abatukuru wo Mong'ina Catherine abana ba Agnes tinna mutumu mukyama okoiga abuna abana baye bacha bande mbaye getia sengenjo aiganaria mbiyamono Kenya sae abakonye abana ba mwabo Agnes bali moyega iga muri situation nayo ratusabere lakini tusukamotwe mumukya mako igoro na bwabo biyamono sengenjo cha kuja Agnes umwaka wa Agnes no aiga iga mwalimu itaya twabisa mubere tori omuya no mwaka koranere mubere tori omuya yatoremereranie biyamono etimanyeti aigantore na ekorera yo mwalimu na boigo ekorera yo mwalimu nare goteba iga watararu baiga Mong'ina one sucha aiga gachitase getunwa lakini abana baye bachire school abangi no murega iga abana bagenda raria esukuru totige koraranika asekere binte binge tokore amaya erinde na intwe tuchekorere gwambia mona sengejo ya maya itu akorete no bogambio moja korigi chikurechi bari bahetirega wetero Mong'ina oyo mutora gagochoro God is good and all the time njengo kujono nyabeli no mwalimu nde ngosome skuli ya birongo primary mokoyo ane nare iga anti ekorera mukyoka boko igoro iga ninyege nete gatubwagiringa no kwana tumulisia tusabere kyara tugera amachiko ngecha ko bangana yo bateya abana bakire gerasi batali bakoraki mbia mone timu yekora matanga akorera yani mulisia tarasa batigankwane statement yamo enda kwane statement yamo ase gitabu kyo kumanuka yego tebanga
obubino obwaito intumwanya abantu saitani orule korugoro buna endo aganetia nyoro omonto atakune igo tema tosabe mono umobeni gagwetana na butuko na mugaso ataete korranga wangamisire ense ayabuye kabene yaligani buna otoko na kwenda okonyoranga nona makweri igagocha muna intumo ngoni enjera tuacha abakeiga omwana Italia omwana ominto nkaria nanyora teke bago igo gigakamwaka gikamoita agakwa bona igamocheri yale tamanyete gose ngokware ayebuye kabwane buno kona gutara iga ebeka sama bokanya sae rosio bogima bwao tosabe tata nyasaye twachira senka ya mama oyo nyarire ko bagakorara niko twebekira sama bokao otoboremu bwabene astinga kiechiga kyo moerio totenene imara ngakinchiyo togokora ebintu ebinene twobogu ekine chinga kitokwarigania obogima bwaito komera namo naye omonene bw'emeganda musangiririkano y'omogima nayo sukiri asore abasani baita abairi baja gotoremia obuya bwabo isane gendera gotorwanirira nande tigo obuya bwabo koreke gwethe isito motorio ito amen yamana bariga osire bwati kuno okara gakimwakora bwangu gakimware bwanja mwakwe bicho ya musaba okara bwati kuno bosire okara bwati kuno bosire ara gakonya gocha abaiga no torama na barabu umugambi otuo makuru mongoni isi South BPS no barama na itu ukara nayo gocha bwati kuno bosire Yamana seli bagali tangani enere familia mwa Janet yoyoro moruyo maremu ka chema mu mwa bankuru kunyamuita o line nyaroka ya mwabe ko kwa rispa nyaroka ya mwabe yende nere gaiga enge ko ku Yunis nero mokoti okaru mukini gaiga mwa Mong'ina kabairi abana bachikorwane yone kolera yane oyore ngina byara Yunis mukyo koboko mam oyo muka murone mu muro kabere korukokara Frida mukyo koboko omwana mukwa nero yo gatato nono muriyo yakorukufanira ono Omochokoro abana bachokoro bonsiga ngwakangambia mono tusabe Nyasaye ito tato mwana mwikomo chenu Kristo tuachira sousu wao totali abayewo cha sousu wao Nyasaye ito tolene bibe watu achira Senge nchocho yogo cha koene kinga kolero oralire Nyasaye ito tigira abachokoro bali nili yanda liyo kumya mona abana ba Nyasaye ito bamwanjite mono
Yesu mwana Nyasaye ligereria abana bane mbarororo barwarete nari gusaba Yesu mwana Nyasaye bakune obagatana amaboko awe Yesu inde bakorora tata Nyasaye ito bakonye bonsi oroje chikorera chito chabere chigusira ya muntu amutinde kachusi asensema ya muamba Nyasaye itasinga chukuwatana amaboko Kristo numa ete egange yonsi lakini nari gusaba bakonye twensi otokonye Nyasaye maneno aneligereria abachikoro bare skuru abo bare bakorera yani nari gusaba Nyasaye ito baremye abwakine n'amaboko abo Nyasaye ito bakonye omone none nari gusaba omone nono tokonye twensi abakwana nebi ebiyomo bya mwanya abantu nasabire wetereria tarea Yesu Kristo mutori ito amen. Osire ne kambani ya wakati kuna Ruth Nyaboke. Akimwale wanja matiye chingwa na masa koyo. Tabe ke biranga ile asogosa. Tata mochanu ore yoro biyamo nanda senge jiri tukoria rero. Biyamo no manne kiagera senge jo warwaro trusire nanda wa toikire kere. Tata ratu asange rekadra senge jo mi torari. Tata nare ko saba varia nyara ko bakarutika maega. Tata nyara ko bago barem. Mubeka asaga ya na itu nyara ko batoko mera me kero la ile ni buroti bua. Tata monena nyare ko bago turera na de ikatwa nyare ko bato ko maka ko kan wetera mabira Yesu Kristo mutore ito Ruth Nyaboke ne familia yao wati kuna kerubo Veronica Ogo sababu kagaki Masara kamoranje kisa jato nyolira Erwo Veronica kabange nae wati kuna maina abaiwere tole gake ande tuanje tamasikani monya kwerera ngabangire tokocha twabachaya eyene abageni bag kocha kuya Rutu kurwaria abo baracho bosongo abantu beta mbere twara mangana mange basari uteriga oyana muga Rutu nabana bamu abatwensi twajaga iga kumuoye nabana bana bae biamona otara beneigo Mong'ina sabangu twege nango tusabe Nyasaye tato itore igoro umwana no mukoma cyenu Kristo dowa kerembya mana Senge ncheke kyogima nturi abaye kubwa basiri amagima abanyasaye uko tora abanyebo okumye nanya tora so wikobyense tugosaba tware bitu mbya mana Senge ncho kwabege to Mong'ina ya so wikobyense
naende boigo beire kagotolera buna intwe abana bae Nyasaye twaikire ekerenge ekiga monene rende abachokoro Nyasaye ito bare chinsemo chionsi konya abasubati bamwabo mura bamwabe chiamate chae chionsi chire chietana ino asense nabegese kanisa ya sarenge gusiriki Nyasaye bao bali muboisaine naende toinyorenga amakweri na baroro korende tosibo muchibi obene abaregenda tokore emirimo yaye gari se nyumba yawe kwa yaye kwagacha Nyasaye bae chinguru Nyasaye itono baremerio banene oika twakore Nyasaye boigo baminto ko bakogenda nebyo babirozira amako manya bantu awo omanino bego kuruse bigocanjera obentere baye yabonsi naende oika Nyasaye ito twakorire omoyogo ibwako bworogenda Nyasaye abachokoro bakwere na gocisukuru bache tomana mabe oba baremerio buye naende oba kobwama nebisibyo ko igukisemi baso amenya Nyasaye bache gwatoro Mong'ina obo ngina koro esenga kierengi ya twagosabire mosi bagenda biya abagenda byonsi ayiro mwana ose kusoma bole ito amen biya mono Yesu biya mono Maina Veronica watu na Maina Asante asako twaribaga kwanza nashukuru the selective committee yomoroveri yoyo ekiegera chusi twabwata matangaga nande na yabon nagenderete e committee neria egendete gusugurika neria abwate matanga na nerebo nagenderete na isukuru sana nche Alfred Nyangare singorokwa ninche mbwate omwana Mwebi nyeroka ugatatu oyo mwaigwa nati yaru kursuneka yacha kwa pore Veronica neroyo asa abantu bacha kumuyi chikamati chiae bara omwana oyo yomo umwana ono yomo neroyo abande mbara otariyo yomabwate lakini bataika niende no yoika neroyo ra eigonta keteto bebwango ekiegera igore chisa eyo mutunara monene nyanga mugako etajeti inchugo chango kuwa nedi ngane eri morioka otusabere. Haleluya. Wacha nami nipate kushukuru ni kwa sababu ya mapenzi yake Yesu Kristo kukunja kuwa pamoja kuomboleza ni kwa sababu ya kulala kwa mama wetu. Ningetaka kuniseme pole sana. Wasa Kristo Yesu aliona uwezo wa kufalinja akasikue na vazi. Na niombe amani ya Yesu Kristo ikapate kuwahifadhi nyinyi nyote. Mioyoni katulia na masoni katulia ndani ya Kristo Yesu. Koro kuana ninche yangarasi ya kubuatia. Tigato sabe. Baba na Mungu wetu katika jina la Yesu niseme ni asante tena mfalme kwa kuwa wewe ni mwema siku zote. Asante Bwana kwa sababu liba mwanadamu na Mungu wetu unaukao na uwezo wa kuwekea mwanadamu mpaka wake. Mtakatifu ninasema ni asante ni kwa sababu tumekunja kuwa zaidi kwamba mama wetu amelala. Tunasimama mbele wako sote Bwana tukisema ni asante kwa kuwa Baba umesema tukashukuru kwa kila jambo. Sasa hii Baba ninaomba amani yako na varanja zako zipitaye yote Bwana zikapata kutulia na mioyo yetu. Asante ni kwa wageni wametoka mbali Jehova, tunawafunika wote na damu ya Yesu Kristo. Nafunika hii watu wote mtakatifu na damu ya Yesu Kristo tena nikiwazunguka wote na wala na moto Jehova. Ni asante ni kwa kuwa umekuwa mwema. Wewe ni Emmanuel Mungu pamoja nasi. Tunapotazama umbali umetuweka maishani, wewe ni ondeleza. Ninasema ni asante na ni katika jina la Yesu tunapata na kuamini. Amen. Maina imokane familia yao aje. Warabu wangu jisa jahili. Abu hati wena mogi. Kaya maina akore mogi na hayo bataya.
Maina kako tane familia ya Keroka team na daktari wa Nyamira team na Keroka team. Na kijauri. Asa Maina, msimame kwa nini katimu ya Maina? Sawa. Biamore. Igatore chigurupu gose na tebu gukire ikomi na kina imokera ndachikontrola tingo salimuro mwego. Aba na daktari, wale wa daktari wanafanya na Maina mbele hapa. Wa county government. Wale madaktari wote wa county Kiswini, Kisi, Nyamira and Kirigoris. One of you, please kindly, the program is tight. One of you to represent the rest. Abantu banyasambi yamure. Aiga muna tuacha mainanga motogokora. Etimu ya chichaiga. Igo ya ruchi sub county yangenye. Tubwate chi representative wa lakini ntori gukwana. Moko imokyo kabako igoroiga. Bari barugurabu. You can raise your hands. Masaba North, Nyamira South, and then tubwate paka private sector. Bali daktari kuja kidogo. Sawa. Kidogo tu. Nafasi yako iko. Bana nale ko basabaiga. Fred sawa. Ntubwate monna bwe county ya. Tima to sana nyora kabaga kwani. Please Mr. Charo. Onko irali bageli ko iraneria Maina na abamino no mochiwensi pole aso gosirio Mong'ina imwanjete mono. Ene timu ya Nyamira mna mwatebigwe na inche koru Nyamira alirende headquarters ko irali bageli ya bene oni piafu ya wale batacha abonsi ko batai pole sana na inderende Nyasaye tigaba bwatesie moleme asante Marieta aro mwate ngolengani Biamana. There is a very essential group ya Keroka. Ebwate Tondori, Bochari. Asenge ndifata ajire tema koire chinsa chinke. Sawa. Daktari. Tondori mwaka daro mwaka makone ngayare. Please one word. Biamana selibaka. Daktari ko motomenyete na ando. Apenaga kito ire chinsa chinke pato ikire abana bakwane. Nakungana kiwawita rinde kyo kuba kwerende. Kuba liberera. Biamana selibaka Maina pole nchega iganinka. Maina otomenyete na Keroka tingo kwana. Tige ni pa ya mo pole. Ya tra sama tama tiga to kwana ningambi yote. Lieta Richard Ongeli, wana rukurwa nsema ya Keroka, Masabangne district. Twaja kwa Maina pole, grupu nera aliye nyingi sana ya rukurwa Maina no iroche. Pole sana so sirima mino. Yamon. There's another group asomo ngino Maina koru Keumbu hospital. Watu wa Keumbu hospital wako wapi? Keumbu mahali Dorina nafanya. Korera omogaka Omari, Nchua Omari. Na narangeri. Keumbu Kenya gocha na narangeri. Wairire mbuyamole. Nje no soro nyabali korbo chalia. Maina no mwana one. Biyamano. Basta kujo wambe. Asanta seri baga tiganya sasa sini familia ya Jeremia
tiga tusabe monene nyasaye aserietara Yesu nasabire familia yaiga chinchama no morembo na masesenigwa ekara basiririe Omong'ina Catherine oyore korarane nasabire abana benkeye abachokoro abamu abana abahiri nyasaye batinya mariga unege tabu kia ogegoteba okomanoke 24 moinye enga kingo ikero gote gutinya mariga y'abana bawo na ende buno goteba sige tabu kia Yohana 14 sana nemo ayenenchera ekene n'obugima tiganko bake ngotogie aseri bageriga omoyego nyogenderere asobwanchani bwao nasomarembo aserietare Yesu nasabire na kwegena amen ndararu ari konderiga bari chikorera go chumo chiyo mukia maboko iba mukia biyamono uyu numurugione mukigo maboko biyamono intere barenti nyabere sedekia torandia ari yango biyamono Demo group Kisumu Maseno Agakan, please kindly the Agakan group, the Kisumu group, the Maseno group, kindly. Kembu, Kembu. Tunachukua wakati huu kusema pole kwa familia na tunaomba kwamba Mungu azidi kuwapa nguvu na kustahimili haya ambayo yamewapata. Tumetoka Nyaribari Chache sub county mahali ambapo Dorina anafanya. Hivyo tumesema pole kwa familia. Tuko na nyinyi wakati huu kwa maombi. Asante sana. Maseno University, please kindly come mmoja. Hata rambilambi tu. Wasafiri wa mbinguni ya mjambo. Sisi tunafanya kazi na Jacob na tumetoka Maseno University. Jambo moja tu ningependa kusema hapa. Kwa kitabu ya Ecclesiastes 8:8 nasema hivi, hakuna mtu anaweza kusonga siku yake ya kuishi duniani mbele wala kurudisha nyuma. Na wakati ikifika lazima mtu apumzike akingojea kurudia ya Kristo mara ya pili. Tumesema poleni sana kwa kupoteza mama. Mama ni mtu muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Mama ni mama na anajua kila kitu kwa jamii. Sasa tunasema pole hata tunapo ondoka. Bwana kwe nao. Asanteni sana. Agakan, please kindly kuja nyuma, kuja mbele. Matara beni ulioka. Tunasema pole sana kwa wale wote mmefika hapa leo. Sisi ni timu nyingine tumekuja, lakini huyu ni mama yangu. Kazi kubwa alifanya, sijui kama wengine wenye mka hapa mtafanya. Kazi kubwa kabisa wenye wamesaliwa hapa ni kupikia hao watu. Asante sana, Mungu awabariki. Mong'ina njoto sabere. Niami tasabu. Tatunya sauri goro. Watunge tensi. Ukatunga igoro nenso monene. Tumekuja mbele zako wakati kama huu, Jehova Mfalme. Tumekuja kufariji familia hii ya korera monene. Remia wano monene tatunya saa. Wabatigira sama waka monene. Uingie katika familia Baba Mtakatifu ili wakujue watoto wako waende hata kanisani, Mungu wa Israeli. Korera yano rari ro monene tuamutigira soro monene aibika mkwa manyete mwakuretea monene. Twasabire gocha soro monene otobole andi bwe familia obole. Nasabira ya makanya roke gora bwa sori se amabera Yesu Kristo koli.
mabega botenene twensi twachakire misa.
inchwa sende wale mwensi maro sirase mrimu mwakolire inchwe nilinyale kuwa omutimuko aseri talia tata ili umwale mtakatifu enema y'umunguru Yesu Kristo n'uwanja kwa Nyasaye tata na mwomo mtakatifu bene n'umwensi ase tukuliaja twachirega soko lenta magombaito na bwigo kolenta masoba bene aso sabira Mong'ina Catalina uyu mwanjiti Nyasaye na kumukorera matukonsi y'obuguma bwaye ento bwigo twaliganiye aso kuligereria enchira Nyasaye aganeti tunyaka watoku mubwatia na kumubirigiria botambe amte tukane bibito nanchire Samaisanya sa umonyanguru na semora ba minto na inche na saririe mono sokorengerelia samangana sokokara na sokomocha kwane na sokomocha kwane na sokomocha kwano konene Ainde na soroira simario mtakatifu mwisiki aba maraika na watakatifu wansi na inua baminto monsavera somonguru Nyasaito Nyasamu vivionsi atwabire vivitu na atroche sumabuta kwera Amina.
watu, amani kwa watu, duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Amani kwa watu, amani kwa watu, duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tosorore Nyasaye tatu mubiyo tako era kuranchi wishara cheto sabro Mong'ina katalina Mong'ina Mwebi yokurangere kuwaso mabwenseye kuranchi nto bana ba nkubuli atole omwe urobu bwao na omubeka somo kono mulembo tako era tigachi cha sole kuwaso chingatale chebibe yenya kumenya somo ko mabutako era muna takati wa bonsi baigoro gaba so wanje kwa Nyasaye tata yekera kigoja wakabere ku mwana Yesu Kristo anya kubuke kurasaba kule amana watakatifu wa bonsi baigoro mabira mochaya akolete nsaiga ilimu beka se ko yata tu biso krocheto Ibrahim tatunya sao tako era igochara cheto so mongru Yesu Kristo yoro mwana wa maimo mongru ito omenyeta mona yena somo mtakatifu ase miaka ni miaka yonsi. Osoma gwaito gotang'ani gokorusi gwe gitabu kia Barumi Barumi 5:2 tosome 15:3 paka 25. Nakina amanyire ng'a ima asende aseng'enje yane yobobe kende kiyatikeyo okorigia kwogokora okuya nkoreo korende tinkonyara kogokora nakikerikereki ya nyanjete tindi kogekora korende kerie kebentanjeti nakingokora onyangokora keria ntanjeti bona tarinje nkogekora korende nebibe biria bire bimenyete ime asende nararire ogochikoko kondiga tigokora ekerekia ekerekebe nigo keng'esungetie nakini bangosasoka mono ase omoyone ase eng'enche ya amachiko a Nyasaye korende ase ebimo biane narorire ogochika konde nkoreo gokorwana esegi nogochika gwokomanya kwane na kogonkora koba omosakorwa bogochika koria kwebibe kora ase emimo biande
owe no bwana inche mwanya bantu ning'ora nsibere korwa somo beroyo bwa makweli na mwakeri Nyasaye ng'ambuya mono ase Yesu Kristo omanene ito na kinche omanyene ase okomanya kwana nigo nkorera amachika Nyasaye korenda ase eng'enche y'obobe bwana nigo ngokorera amachika ebibe na itwe igure n'eng'ana ya Nyasaye. Wimbo wa katikati. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. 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 Bwana ni
Nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mafumbo ya mbingu uliwafunulia watoto wachanga. Haleluya. Okoroka keyo bali moko nyara koroka na omokoro atewere nchire ntagatifu nyatewete mugerove na okoroka mongoro ave na inwe owa somoko banchire ntagatifu yali turi mutagatifu Yohana Kominemo ichakire komine kianda kwika emirongo ebene isano na ibere na abantu abange basaba Yahudi bagacha Marita na Mariamu erinde bamuremye asinge nchokwa koyo mwabo nabo Marita agache koiwanga Yesu ngochare akagenda kumurotota kurende Mariamu igo aikaranste nyumba ime Elio Marita akamutebe Yesu omonene onye na akwarenge umurominto anga takweti kurende no nyambono na amanyirenga kende yonsi urasabe Nyasaye na kwe Yesu akamutebia mumuromino na aboke Marita akamutebia na amanyirenga na ache kubokigwa aso kubokigwa etukoria mwaelio Yesu akamutebia inche nincho kubokigwa na obogima oyo nyegenire inche na isagokwa nawe moyo Nondo bwensi ore moyo ase na konyege na inche tawo kwa nonyangake ne mbwege netaya akamotebia iyo monene mchinegeni renga anaye Kristo umwana Nyasaye olia ugocha sense na maga sana bana banjwa eto igure na renchiri yomugwenya Omochokoro Yesu Kristo. Waotra sosa mko anchire ntagatifu tukanente ubitio sivya verwe. Abanchu munena bakena bakwani werebuya Abanchu abirecha banena bakena bakwani werebuya Bemono Mwedingambara wansi Dagete Oyo manyitinga no Nyasaye mukyoko boko iguru Niko matinga no Nyasaye uri kabisa Ambra yo koboko tabenganju no Nyasaye ndi tiri kumwenereria Abanyasaye mure Okay biko boko onsi Bali bamanyitinga tabwati muntangete pi abantu boka bamwangete emukyoka boko iguru mukya ebachuche bali banyasaye mukyoka bali banga babwata aninga barabumbange timuntu pi aba umuntu abantu abangete boka mukyoka boko iguru ana matayo tari giriyango bali bata banga barabanya abanyasaye bali mukyoka boko Mukyoko boko wangi ndo hema chikucha walimwata ngana Banyasaye muri mukema kogoro Okay igona abangu muri wano Abanyasaye lakini obwata abantu angitero na abo ringana ki
oyo tabwati montangete mukyoko bokoguru none amutima ana abantu bakwangete abantu bakwangete ayati kwangete onde abantu bakwangete boka na kyakorda kamanya abantu bamwangete ngonya takatendo kike tamangete shwali ibona mo ndikeke kwangana ngoro tata nchera teyura ntevinga ayatwangete monto abantu bakwangete ditangani buriyo manyete abantu bakwangete tayari watebiringa ningangeta abantu nabarambo katendo keke ekiyama na botonyolyanga amaena sobo mabwetu na bakristo no turase sabali ne sabali tolene yokogenda soburuti bomonene ko esi sabali egane bwate bitunu ne bitongo aba adventista baminto magatanga tora solo gendo daigoro omenya Mate Watimoli kogenda igor Inkendo wokanira Dora sorogendo Watevenda yore sorogendo na hindi ko mana wonjo kirayo munyana watevanga naki nakani yetini ko ganaria iyo kyokuliya asingi nchi hivi to kwanyaranga we itoni kwa lenga maana things I know kwa keke kwenda start na kekyo ayubwa tebelia ibusana ibiru mustari mutangani we koyo asago tebianga amane omontekara sense igango yokurwane segi nese yakurwana neyo kumutikerecha achako mubuya ese yakurwana neyo kumosyo chinguru chumu bisa ilianyoro bug a yarigani bug maburu burunge muna kolengano omokolime magane tego ngere yaye nabo bono yokurwana segi akurwana munyetenga nkonyorande chinguru chumu nene nienda balia igoro lakini kimwenya abantu twagendera koba umusuntime twagendera koba ase inse yomubisa inantro yariga ndotabinya sanga twakira sole nto wanchete tokonye tutugenda tukobera sumusunte yagera nalige liyo mintana ranga oyotese ne kindiganse sobo mabwane yagera nalige liyo mintana mayanga oyone wikira skigoro timbande kasale lakini nyasaye gabigete ikora isa sobogoma wakambia mole na kinda kole manyo umuntu mutenengu umugako mutenengu na kinda kole mumanya orogenda yokego ihuna kyako genda bonere akogenda okugirindoli nindu kende numugako mutaka nakimwako nakimwako mutakakolekana ekero wake mabu to choro mugaka ekura ko manyo mugako nakabwa nanyare kundenda no ta ko nya kundenda abangina ngana kibaba akona kugambi bara oyo kugambi no bwata ko tabwati oyo tabwa jana kugambi bara hawa da stresi muguma tebo no mboli soriane oyo bwate chiromiri gakobeka ne chinyinge chi at the time ile gakobeka eyemo uramonyo akabeke tebere mutecha amefanya nini apatikani network yako yondikeke onyore umutakare no bebe chongibere nere network yondikeke no lende tabo tikero otuara to tuara
mwesi na bangomole abanyoso asigo tose ocha oyo mina sengencho atabulati mwesi yaye omwe libagali yaye nerego kino buguma bwaye tomakanyoro mungwana numa tebenga tuba isako muchaya ga kyumwana bw'omuntu wichaibule tuno mukungu to muchaya ebiyo mine kubijama nganayo motebye igwe tuba isako muchaya ga kyumwana bw'omuntu wichaibule tuno mukungu to muchaya muweringa niwetanga neyo takarando kieke tachaya oyo mwabo eyeko nakano kieke naiboire buno iboire mwaisiko yaye wagachubwa moto buya tomotebugwa sama lero nga kobo mu Kristo rasumo twale bintu bitatu yentege tangani otwaro kwegena egiya kabere otwaro gosemeria ni kiagatatu otware obwanchani nonyo tubwatyo kwegena tubwatyo gosemeria tubwatyo obwanchani notera bwerenga yorochie bagandiyo nonyo tumwanjitiyo yo mino enchera bweyanjete igo bweyanjete muno hakiregento ekyane abana chiombe ekyane echae chingoko nonyo nogoserwa ninjingoserwa inga tobwati bagalio yo mino michando yachire chinga kishinyinge ngori genda bangina babagotu nabagaka enga kitugo chakobakoba inyangi yabo yo mwerio inchira toko batona inchira toko baboya onyendi toko baboyi gwekera bali moyo kangamba liko kubwango okonyoro mugaka kera se nebo mabwaka gwaida igabege tegoti eliyawo wajete kwayo niligweka ya na omwategoti elia ona ndachibando simekase ligotiriaye igoge kwa machibando 10 egekora kibwato bwoyo bwo komera obato dressing igebwato ngendo keke igebwato yule ayo kwenda matolenda buche byonsi byo mikeke igebwate lakini aboko tebanga oyo ntata oyo baba ekero omuntu yakule mugako yakule buguma bwaye bwensitabege titaye lakini litukeririo gukwa lito mubegeta se sandukime esatinda utana kubeka satinda buguma bwaye ariko bege satinda bo yaraka maraba sengenjo nabwato bwo bo komera lakini tukerero muge satinda naki endabu tumubekere suti emwamu netaye kale gento cheke ebo abaisike bali chinsobo babo chakulera isere no batabenga we tatu mindo chire uchire bakie ngakubona boje kumurusya lakini umumaene bwa mangana kero mwakaringa nyagitari mwisiku itaje tukumorora kolera ugali acha kumuna liko no atairi kondo kurugara ngasengenjo ngakibona ba nakipatorora iyo batoranga ntusentu gukwana nando kwa gulikwa na mago chakanganaki kolera niko nyana abange cyo kumorora no kumanya kana tinjiti kumanya mbona abange teje bambe keke kolera rende nkibono gukwana kolera kolera aya kolera guri kolera no kolera nkiwa mugano kiwa to musani mi mugano kiwa to kolera yao asigo tuskurige go somo kubanchiri tomaknya yeso gote malitanga aya malita mbwige netenga mu murumino naboke malituma kwenina iyo monene negenire inga mu murumino tanakalagendo kieke naboke ekanali letabuke mo betike matanga na sali muligetenga ngana kina arwanire seyengiya na kalagendo kieke na koliro rogendo bonige ntonga netingere ki egutwa yobogima bwakale na kale oliye lyomuntu olya sebi chabeke bijebeke esiko abantu bakochola chibi chamo chamara akole bintu ebiya sana ende mwangige ntonkorandi oliye lyomuntu olya wakolanga n'omuntu n'amaene orwanire segi kali gili bichiyire esiko muligerelia nyitwanyirigerelia abanda tokurwanire bitabu lakini ntwana okeligere no ni kirikireme
ngani gitabu ngo yanda nyi mukini nje ngi gitabu kenya ngira matanga iye ribi cyo yo mungino yo mungino otarone se kimoche omungino rwanire se gipakota bena kweli na kole yende keke orogendo igentunga netingere keke egutwa tayari nabekere egutumutu lakini egutwa netari ere iye bona begete mutwaye egutwa atagete bone egutwa yobugima bwa kale na kale asiga n'aba Kristo tigango rutema ko banga torwanire esegi nesegi rengiya esegi egotolentamo esegi ko batunya kanyaro gotoreka esegi egotwagacha kuna abana banyasaye tigango na esabali otuchagete yogotore igoro ebe sabali yekene enkonye ngunchore buguma bwane enkonye mumanye nyasaye buya enkonye na inche manyenga abaminto na abenge nchaso buguma bwane asinge nchi ubwanchane bwane gatiane na abaminto gatiane na nyasaone tinko genda nje vieka igongo genda na abaminto yagara twagende gesasimero asinge nchi tumayetenga nyasao gotoa chinguru nago ansese giyega lazima ayo munyene bwibekeni yange otwale enguba yawo yego kwaligane muno murwani yego kubeka suburuti wo monene ninguba yawo muno mu Kristo namasabo kanda abulyango ira isakobanga nyumba kwarenge onyolenga ngusaba mwarenge ne amate yawo abana no bale Mong'ina no ale no mwaka no ale omulero ngusaba mule egum egeskoria omutenoro ubu nyoni bere chikobuga egon kor kebuge ketige keli nyakumie buge mwaka kiora soka te yabana wono matengerere nyoni nibere yama yabugire kurugendo keke kegon kor ninde yabugire kurugungana ke nyakumia nyoni kiora soko ko babana nyoni kiora soke kuri no bolemu kegonkoru inyakumire ndera vuga makweli wanu maganga kyokora eko wase tosoka yunga nyakumi ko yabuga kosoka nkoyo oyino mga ko magatu ko nanga nyakwenye bugaro tingo soka pi egeko ya ndege keke ama kweli wone buli amuno mu Kristo lensa nigore ekego korwa saba mino kusenigore nyakwumya asaba mino asegona bana banya site tu buli kinga kichonsinga mbo mata kitobwate na nyasaye nchera kitwebe kiranga na nyasaye nchera kitoke netinya saa tomende chinguru kurmata hangu tirana lengana nyora bangwa na kitobwate nene bagende te kuna kwagi unga bono fato yero go jagoranga nakibona kunyoruga tiatoke ande tolo sikene gireju muina abutogore tonyu kwa bolianga inki kyaba ngaya umuntu nalo jagoroga iga twaganyire taracha inki akora igo bako tutebinga mapema batogo chaba kole misa lakini wana mpaka tende keke batogeti ko batenga tiamba ili bitubando tire na inu chura egara to kole ndo keke egara to lego se uchire antenga undo lo chote ta la kendega akia ke no ma ko ngru ange ma go wate bag unya ko barandiri insabu yenda ko barandiri ngere keke asichingu chayos na batebiri mutiga marwa mu gochkunywa na kemere kereche kega mu mugwato monyegeri mu buri ngaye igo kwaranga ntuni tosirete pi mungana gendra gochmuno na mange yo munanya ora chindoe iswaliria namana kuburiga oyo yangu era rengemeremo ingana yanya saru chukurandi lakini ta prepare tanga ngomena na bantaba ni approach yaba chakira
igachaka ko bakondem no banyale rende no banyale na subuk mabuhu Kristo na ye ligirelinga oyo kurandelinga na naki buya kolerantie naki oganetie aunchurelie na bobo changa korandi umuntu ingana nengi yobwate lakini ingana yetakorendo keke mwaro chebya bata ko chisitu madalia uchimara ni mate mutale ngomoroki ha ligiri musien na nga maisa ya enkola kanal na yomoroki ligiri musien na rango nga maisa ya ye ngola kanal na yomoroki na kyomoro ya kola kanal itangani yako kanu mungu mogotu asigo gento kero wante kuligeria nga ikyo bwana ta okora bunu mu Kristo na kiragero nyoro gutulika ikinga taweli botamba pastor ba mintunga na ki kotowerwe te kurandinga na yenya sai tikaturandinga na yenya sasa abantu bonsi asingenjo yake asingenjo nerira nya kolento gusini wasimanya abantu asingenjo nerira agere abantu bawunchurerie lakini ngebe kwa ndio bunya abantu bwane na asilie network ikitingo konya abantu baminto tigango tora ni chingundi chomonne nyore ya asirire nyerusia sigete nyibeka somonema yani oyo sirire network makonya kolendo kike anyore network ino itanya gotebanga twinsi na bana banya saitore ingana nya saito kurandi yagera tumana okolera totebanga twinsi ndobante kusabira na chinga kichonsi neke kusabira na chinga kichonsi yahorokya ngantu bwato bwa matobuya age kinona kamara kandi gagoteranga nake ikuru tombegete nchemanyeta sike migete ibaga lyokongamba gamba onsabira nyasau yongusaba nchemanyete ngendo gwesumbwera njeni maete kana kayombo kike nanseseni michando yaone eliye onorembe gete machanja bote benga ono muchamuntu bote machanja butakwenda iwo ngotebya iyo ntura kwa ndikeke insabira niye nekiki nando kamagana gaji ko nyala machibu ko munata banga naki enonye nabwate chimbu chimbe abantu ngo chenchi bare marisera Done ne no ba jinji mushira naki chimbe abantu gabalendo ki chi no na boko chenchia asigo tobaza kuli umuntu ngataka nyako chinju kumwa wensi mweli baga nanyala ko keke anyala ko nchureria kolero batero kwa baminto bagotera botambe kolero batebanga kolirandali onya go kumaite tuchakeri mabono mbali bawe kasi to makoli umuntu ndeke tuli umuntu waro 1 2 3 koliran ekiwono ayo wono ayo nabunga mwa batana mumete kara tiga agabu asina mwa ko yumunwa to anza bija kara tiga mo bile soto Okay. Na huko abo ko kinto ko mayeti na wengo te ko wengo biega ngo manyana mensi wensi wondo enda ko razioka ile ko nanga ga korangelia marieta ga korangelia marieta ga korangelia marieta Akorangelia
mustari kikwa roba mono mwebere sato gakorangelia malieta gakorangelia malieta gakorangelia malieta gakorangelia malieta mbeo naiweka kwa roba litanga na jamza wacha kane chinguru gakorangelia malieta lasini dia nilibo lasini kwa yege libo gakorangelia malieta no nago serto monto na maira abenga ndio kwa ndikeke gakorangelia malieta obe lakinga no muntu bika nago serete nchino muitinde nchino munya bibende tingi saini asobo suwango onya sai kwa mana kuirana nanse kwa tebinya sai ngana ke gakorangelia mali gakikora nchina yoraro le ontiwe ngale ndikeke pero igona yo gwento wake sawe ntangani bubulinga ninki okoliga sinyasai muna pasta na bago akwara kishaba bangwana balia nchema itinga bangwana mbale asike nyoronsi kete nonya bale buna bale iskunere mbaete ya bene bangwana bali nata babale ngabalebe nabana bantu basali okay kato koliga yasobuguma basali kenyotero nuruma itinga basali kenyoro pagati kenyoro byosale ketero lakini umaene bwa mangana ebintu mbira abantu bali batari kokora misi gente getangani muntu romore bitako bamorogi wanchete bwancha ndebi tawo kwananga nuburange tikisona ke muntu akira bomore umore nabo morogi noche ageko akubanga ngumwaye ikiyata benga anyabuki nuburange tikocha or kayosona kengo kyabande number 2 omuntu omulebi igaro omuntu omulemu abenga nanywete ne bagochaga street atabenga njinga likonde lingwane alimete number 3 omuntu omulebi takoba muibyo ng'ombe ni muchande bweli akubulinga aje kanga tuachi nkibunna kola akoba managendo kieke ne ng'ombe bweli. Number 4, omuntu omulebi siri kubisa omotebi ngachi kungento omuntu nabako mwachibesa enda nywere embuya amana gocha lakini nyakundi nchiki kwarengere tinga tuitinya lebe amanga osogire ngendo kieke obo bisi na kinyoroke ni gazi kwa abantu balia ekire kingira aganda akekora omuntu ngobo ale ngatiga tiso kibintu ngabune byesari kenyoro asengenje ndikeke asengenje ya balebya bangamba matabo mwene asego kente ketangani kelinga tigango turwani esege yokubala kebisha abantu ali of course lakini chikarakteristika chabone chinyinge lakini asina na chutankego nchiringa mbaliko waborogi mbaliko wabaibi n'abantu abalemu n'abantu akondekeke batari kubisa siri abantu bale honest muntu akotenga ningwanjete nande nabagwanjete gendo borigero lyaka baikaranste nabo kunyoranga tabu atibesa pi lakini bakarwa senyombe ya marwa atindete asengenje yake barabumbancha ine ubwanja nibo kagendo keke ntebinga na olega oromukiso kwande kanisa lakini twajitiyo mino ngole byabana yobona yento ngalingana ke owa mora bita katangani regoro kuraria kore kanisa me ko January baka January ogendo muri rukana kale tengera buya asengi nje to bonjo le mabwao ko mukyoro pipiria lakini ndakonyeti omora bya ko tebana nyaso ni ngana onde nande nkonye mangana yesanire ayenule ga ko kaliru nso watenganya sa mundu riguru ayo tari kunyucha utari kunyurongori tokonye konya abantu abatu chande abalebi aba umalebi yako tenganya sa no manye tenga timbu atikende lakini ngo tinda ndelero nando tinda
omwana w'omang'ana asige ndekera keke tigango tolenga abale mbaka keke mbato tanganira igoro ntwa batuchikanisa bali tokoranga n'abanyabibo tangana igoro tumana ko bani ntwe bigenga byabo onchoreria ili umwanche nyasaye na umuligere bika butambe nanchi nyasaye tata Mujinda Nyasaye, ayo rinso ko bya bonse na magara ya takwera. Wetra semene ya to egore kwa sumo sombo. Eto kone tuwe gunchorere, to kovenere asama ya maito. Mungoro toiwe. Kusaba muteremo na Katarina, na Clemencia. Na vamos kwa ngere kwa senka ya itoga na otoa asama tukaya ya wango. Ubeko bararora magera na bari barasomo ganda wabatagatifu bao agwayigoro entwe turasara ngenda sense yega tubego nchorere tubego TV gaito iria sogo chakwa wakabere tubego sanga asomo begoro batakwera munguro toiwe gusabira ntoransi abale na mayanda na mariwa mangase ingana ya makoli Hatinya sato basukubatiga basiriwa basemeria nukwege nasore kulende wetira seme chando tonyoroboremu nekero wetira so mwana Yesu Kristo batorokere nerenchera nerekene nerobogima ndi tubatie kene keiga nenchire yega tonyoroguma bigoro batakwera munguro toiwe Masoga Maria mungoro nara naye kwanyore regesio kubaga kungubas ni Yesu mwana wenda yao na nesi Maria mtakatifu utasagerente na wasaria tunaomba hayo kwa njia Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
mukia okoboko igoro ori obwate sadaka otaraikeerwa onye mwakorire moche gocha morete sadaka gocha onye toraikeerwa imokia okoboko igoro kiagera mbuyako mwa Nyasaye mbuyako mwa Nyasaye keng'wanso kegokoba Katarina tokuyari asogokobe sadaka tokwa asogokobe sadaka gocha onya kobwate wakabuya nabo gocha nakyo nonya kore para libagali okorwe sadaka ndiro yoko mwakere Nyasaye buya Sarava minde kimansi ke kene kene nchinya saita tuma bibyo nse. Omonene Nyasaye nchibego bitu kurumugati ne fini bya chonjo kumwe na manyingo mwana Yesu Kristo twaligo nigo sanga asiki mwansi ke gacheno to sabansu te as Kristo yoro mongru ito omongru abe na inwe timo kiechin korom twa ke bya somongru Yesu Kristo ugma babo tibwere tine nigo bugonchule kra ugma bwense yebwere nigo buli ubunda bwegoro bopakanyerete asego amureka n'abatakatifu bonse b'igoro amuna intwengo otagatura n'abana togotera
omongurano mutagatifu muno aine ensoko y'obutagatifu bwonsi tigo mwoyo omutagatifu wikasebwe n'ebikino ebitagatifu n'ebirabasitole omubiri n'amanyinga a Yesu Kristo oyora omonguru eto kiratara chandika kabuli mugati na wakirabiya asomenya n'omugati akabutumwa yagoteba bwata mwensi mulie bino mubano arugo ko bainwe ekero bakurte kuragira kabuli kitabonenda wakirabiya na wakobonene kabutumwa yagoteba kyogoteba bwata mwensi munywe kinitabu kya manyingane manyiga yetebenike yegitakwera manyiga nitokobina mona abanga sukurusubwa kweve parabaso konginyora Kristo agakwa Kristo saba kule Kristo naichenande tate katukunyiro kunokuro kumano Yesu Kristo ngotele mwati obubugu manekitabe kyukuwenigwa tawakiri bia soko tokaraba yatnya kwelya samaisa twinsi abutukulu mina kunyamanyinga Kristo tubekana mu mtakatifu Mongoro yore perisikia sensengema kine wanjota muno wa Papa Francis na kyose marume skodeto na bale wose perisikia mona konyorere samabara manura ba kiraso basubao familia chiga na kime familia ya muchumoji pese amo toro madera usantera bara barere segatie tena demokrasia familia tadi saba ko wane konere nemyo yabo wono nyura musumbo Catherine Clemencia Edwin Christopher na wose kwa ngeri kwa segatie itu asagaria patismo ba kweta mona Kristo tena basanga kuruka kwaye mira mtose aba kurba kira sote muka kwao na wasa mwana kuruka nende waleta mna barwa sobra wao tukoro mabira twensi tuanje to atoko nyaru mo takwera na mario mweski mwana nyasaye aba tuna batagatifu bonsi abagendere to sabra semyaka yonsi atoko wose ni mwana barabo tuko wose ni kero mwana Yesu Kristo ekiagerere na sere na somo mtakatifu ubusiana bone bwonsi no bwa Nyasaye tatu mu bwibionsi ase myaka ni myaka yonsi Gavano twensi tirisale muni tusu kisanya tikabugo toro kerelia tatu ichole goro lekalia olisikwe uona wa uboche uwanja kwa kanisa ya bunegoro watae boni ndaya itu ya bono uturu silvito nanto gotiga bago tucheke tubase utubeka sotemwa neo tobole kwa so wensi omongu tosere tobole kwa so bonsi na so webuya wa tomole mbasa matukaito sama uratu kwa subobon sumtento no moka sochi komunete Yesu Kristo ikiagiro bonda echinguru bonsi anene biao wana sinya omongure Yesu Kristo ate atuma na batigera mulembe na bera mulembone tuligili bitu kundu wanjo kisekyao inde to mulembe no mubunda wasomete myaka ni myaka yonsi omulembe omongure Yesu Kristo bali no matukonsi yabantu kwana sokoma kana mulembe Kristo
mwensi marolero Yesu Kristo maninya sayo kurusivi biense balnige sia barangili wasugusanga indagereye umunguro Ngwenere tingo soe mwane. Nyotere mwane moyoka. Namoyone. mube na manyinga Yesu Kristo turacho suma butakwera.
Nyasai tatu takwera buno kwarangiri Mong'ina katalina umusombo chagwa sole to sabu mube kama sumuganda wa watakatifu bao ya kumena naende kala cyubo chagwa kabere ku mwana Yesu Kristo yaenda ko kuwana buya bwao asuburuti bwao ikiagera umungruito Yesu Kristo to sabanzu ta Kristo oyoro mungruito twekanya bano Senge nchungwa tinga chinga kichaminyo kire na abayiri n'abageni ngo genda bale nimbwe yatangana twakwenda gucha igonde tokole bintu bitatu kubya bucha bine kurwa togende igetikende wakro mungno kwaeli yetangani kabisango buri familia rigani echimotwa iko umoyo mabakole introduction to kore family kana usgosha family to kore family ndangeli mugambi bigenyoreke
aliko organize bagambalema kuroro arangani mwe MCA osoyora wati kiagazo kwe MCA atusangilira ngoli. Baada ya hapo tumakoranga ondinara obusubwate kintu kimusambite mono mambiata ike agekwane tumali baga igara kwane bona kala mambi kujukwale so talenga na kikekoba na wawe kwa linga kecho tenanga tiaga kuroro tuma to kola so yo ibeli to kororo to gande asensemo yoko ande dikendege to akromong no kwa eli yamang amalieta tabatale malieto ka straight to gande asebindo bikubati na tangasa mali kondo. Senge ni Kibagendi. Also introduce the family. Family no sana. I don't know where everyone wajuji. Abaga ni bare ngona bange labda na bara ko wake. Iyo inchwa ngo inu to kanyita. Bari baro nta ko chaka na bravo. Omochokoro bari baro kara inchwa ngo jo siasi. Tukara chakira Omochokoro bari Mong'ina bara. Kwanza naenda kuchimbiona wake akira mata ndiye. Kwana bwangu. Kwa ni mwasi mbiamwe. Yabo kakoro kuri nyambati noyo. Akakoni mwasi mbiamwe. Amalia tango rukefa mugi oyo hotelet okaro. Hapa ni mwezi mbiamwe. Maria tango ruku Angeline Mautia oyo nyaboke. Abange bana nate abangada bari. Iwe kwa na goja. Yabona ndanza sawa. Waswati njwa ngoja bashia ni bari mora. Kwanza abaswati mbali bange orengo na ganda mutiri ya. Abana bwa. Bwa bara. Mama na bakoni mbiamwe mwe. Njengo rwa Agnes. Inje nango bwati byose. Ranjira rango bwatia amone none. Na inte na bakwani mwesi mbiamwe. Samarieta ngor ku Veronica Kerubo. Inte muswati gatata se familia. Wa nembo ntali sinya. Abasani n'abayiri bonse pingo bakwani mbiamwe. Yante ngira chinga kechi kubatebinje nyabo Ruth nyaboke wone mbu baracho kyonganyo. Incho musubati omokogoti nincho narenga ko musubati okane. Ono asaba murabere bara. Asali wa mama inje kumaina inje ise kandalire akore ise month Mong'ina is very special to me. Tiala kwana me and myself. Catherine Mong'ina is very special to me. Mama wengenjo akiri boro rarire tumusabera yanda buya atubwatira libaga atoko gendo tusagere gotogo ikaranze inje namba 8 ikara bakubara gutiro gutiro. So he was the first strong woman among other men. Abantu kibara gocha oyo ora kogonka no era bono kubwata Mogotu
Mbiamana. Abageni ba mama abumwacha iga mwenzi na bakwanira Mbiamore mwenzi. Esa Marieta Mogi edirori riri kibande ndi gutoka lakini nari rieta riane. Gase Ariande Jacob Seroni Mwebi. Asa banta bonsi pi muna baragerete iga. Injemba bogolete bonsi. Kero ko bara bonsi pi injemba bogolete bonsi. Mwaigwete no ende ringo bate yekera bakoragera bamanya nonde. Baragera ngora. Nekera bagosoma ebintu bagosoma basoma ngora. Bono ko baire ni Mbiamono. Father aso gwanja gochaiga ase nyangi ya mama Mbiamono Mosese niwe abakristo Bwari bonsi twarorire Mbiamono segasi mwakorire abande barware bachire bonsi ngo bakera buya segasi bakorire nakyo ekorokia abantu abo bonsi mbagite sengenjo yane kosa sengenjo ya nyambati kose ingo yo bache sengenjo ya mama mama garongo mwakere simi kose keranga kere simi igago iko irani akamoyonse umanya gonte inaki ekiage kiabanjiri na ukoire sengenjo ekiage mbosakere na chire kogenda gaiga eswe mwesi ebakorigerera imbaru chikende paka basomete bono nje mutagete nya gosoma igorende mbate tikende nkeyo nama yokore kingo kora na motebi last time those are memories ngamotebi bono tiganda minyoka biasimbira igankora aonie metorire bere tato chisane ngotomere akamaya gontebi mwana one ayo bwatete karamu biaiga naende biasi gwachikonia igona kigo bono ngomote na bere igo bogimana obore igo gente getangani goikogoreki goikoragire aye nambe yemo naenda chigukwana kabere gatatu ngana ki nyigwete igonde iga mote yaya esukari okonyune nyinge kachiora akoraki onyetige akama gontebi mwana onetiga ngotebie aye itukorinde lionsi oko ihuna ki na agotebiri esukari yansire digege chiko no bukombe abantebeti naenda kama gontebia ekadi nere ya NHIF tokuna gwaka na gocha miake yonsi ngamote imbere kadi nero genda nyagitari origererigwe agantebia nyagitari ni chiabana bono tanga ineti aro ken akamba gontebi rituko corona imukire go nyagitari digiama kombe ne bichiko na boya ikirigo on Monday moide yaring ga kitimbarosio those are memories. This is the only day tabatari on Monday moide ese tokarengare imenyete Kisumu ka ochoete oncho tokotambo Kenya ancho chotire pakaiga ekerona renge keroka nyagitari nkona gukwana nere akama gonte binga waikire omwana nachete school ngomote yayo mwana mambia ko ande school Mwebi naro kare gosoma Bungoma ngomote yo mwana mambia ko ande school akama gote school mbuya nyore ko ande school tikabasome chitari kinye karona renge na ndo mabe na ireta abana ba ubo karororo akama gonte bi muna nabate ti abana muna nabasometi abana nabarabutika tikabasome umukino rotakeire akama gonte biga enda grand mbra oroje yansinyire lakini taimangana aya ngajarende bokongo bwarenga iga marwere na renga iga ngachangarigeri konkoira na saa 9 nganyora tari etikende igaraire naenda kuna goteba karuga ngama ko motebi gaki ekiage kiabanjiri bono igo na minyo kabusa nekiage gionsi bosaiga akama wontebi nga
ekiage kiane tigango ndara mukinkorore igo gwaikira no ndaiga erongori nera utakora asiba akamayonte ekiage kiane liori tigambo kensibe munuomo akanywe nusu bono to cut a long story short ikaba muna yabete Friday kingocha kolero Mong'ina gaiga na ende tomoire scanning yatakire nabogete saa 11 nganyore simi kinanyora agante inakorire na mobekire mochari ngomotebi gona kigate scanning ntogocha mama mino mochari ari mama iriete mama rero tigandi kwane gokumurangari mama nabara bete itabagera mama nabange motebi Mong'ina maina igokora reri answer lyonse mbia mono mosese nigwo nonye nase moko genda tiga mama arare buya muna arari reiga mbia mono mwensi amase yango abacha kana na ura nyol baras ona wa tukingi zero wish kwa maana iteke amo por ndeba Mong'ina na korete na inde na saber tembe ande nimbete nange ekero kwa beire na ya ko museboko kula Mong'ina nanje iko kange ka gina bete museboko ngosi yorenge akaba kwane Katarina ikonge naro Mong'ina no kawere Mong'ina mutangani ngabarenga lakini sababu tutanyare ebitango tutayo kare kwenda na wale igotoja kama nyanga yare na wale inje maindo mwe mbaba ngwe naenda bangisane ndi wamenda minto abakena abana bakira asomo yego mama na bakwani weirire biya ncheko yunga bangi nambari bakubungira abana babo chinyumba gose chirumu nicho mutangi oye mama rumte yasiegete no neyemo kurumuna nagachitaiga bakachinga kiechiga nande nababwata abana baya bamurasta nande pati nelinga bakanywa mabonse abato imogeti minencho wimogeti amaguncharaye etaroseti nabamuna abeire igamanyete ngana abaye bonse igalengescha nando Mong'ina bwogo seme oyibwo oyunta nyare kwere sobya bwaye nabonde muno mogisangio oyo kakoimoka gochasa koimoka gotenga kare nion ogenda ndasigete kogenda tuli Omochokoro waye olenga nichege kabukiaye niche kumoimoke no ne nyimbo semoko genda tusabirani esa uri okorwa bare mwasa abana bae atoe turendo kwegena tukero guturika abairi amana basani ba mama nabo kwani mbya muri mwansi sasa muri tango kusofia kwamba kabusira amanto mwanje te kwende nyasa kumwanza mu byamu yuka abasenge banyorende mbara banyona ba masana deo lakini abantu ba Mong'ina bara konyoru randa maho mumuje ko itra gabara tole ko aba tara ganda tambe yoka yana jara nga ko kujoboka ubwati kunoyo nina kare so kwana yonera ko gonga to wana ni asebuone tabelieta aba kana banna se moigwete riogia rikorwa kuba kwani bia mure mwensi na mabona to kwana ni nditole moyo kuba grambia mona sonjo ujokoro tuta baba maukoro asenki aya mwali asense ntabeli ngane limo maukoro talenge maukoro asene nje bweka sasa tole ntueka Omochokoro bae alenge maukoro asa bantu bonse
igalenge mama asa abantu bonse asabale bumaete taligendo ko batebi asa bumaeti onko batenga alenge muntu wantu bonse obuya bwanja ko bote abono iga kero kene ndaba kolere chinsa bumaete biyapi mirango yae iyalenge wazi yasekero muntu igo bono na bange bari kuganya entre kumenya asobo iko bwense lakini bono yasaiga mwanje bono gutubua tutanganire igoto gusaba Nyasaye atulende bali twatigaire irinde ekero ko iditoria ike ebenga nduya tarishete asengenjo yogocha kwa Nyasaye tikorio mwali rieta jengor kumuogi irinde Hesbon injo mromonne onyambati biya bana so ngera abakwalira mwese mbyemole jekoro ku Mwebi Onyambati buya bana sogocha ana mwende sawalini mwana na de wakana konyorwa ino mwana Ensengo bakwani de biyamalo mais sama dia tangoro doro moi tata akoro kuogeto Mwebi mama Florence to saberan Enchuara to kanyete manja motor ene siro ke na inche tigamiro irimpi amona saba iri bachira sumo yogo mama biya bona singe jo bwanjani mwa orokiri na inche wongo saba mogendere go tusaberania asenge jo mama arengo yo pomorembe wanjita abantu bonsi motusaberani na itogendera ko bano morembo yo togendera ko bano bomo eri ntoba maminja ya mama asenge njanjite to menyeyo biya mona suwi ya manosa ora Brazil no mwaga Brazil asengo myoka na ga maniga urero kombo ikina moro sire mai Musazirote abahamate abamitu mwezi mbiyamule inje timbuga dimangana mange ndakwana litangani kabisa nuko bagira ngambo ya muno asuwika anuko bagira ngambo ya muno mwali wika Mong'ina ange mukamuika ange samangano onsi abwate ali gutwara mwamokonya ono uchire ingota obubuya bwaye bali bamumanyete mumayetu buya bwaye na tinko ta gote bubu amate bwane na injenere bali bare korre kare to koyora na to kora yare bwete bayuka timai to se Marekani ara cha umie ekale timbo ati ndo ranye kele Marekani ona ale como rama ka cha gotengo ochir igasnira ale gokora endo daga ni mutu sabere to buatere aliasa buatete togendereri nandini rumaene oyora to ikanga na to buate buya bakka togendereri Mong'ina tatige dibana ya tige dawanta banne bali buoy aga tiga jambati naro na ninde no maene jambati na tuongoze tokole buna ya takire togenda limu jimno leng ocha tingo nyako kwana mange mbiya mono sugoika mukogenda mogenda biya mono
nje tingo twara mange kiera batu aya tebire mwatore mereirie nande bono Mong'ina ko boka nare ko mwobo sai na mwobo to na but iseme asira ya na mwobo mun ina mane mana man ina be masari wa chirene onya bana bae bara nkai komi but abana bae kana ra 1000 siri bunechi abasari bae nkaundo kanzinywa nimba tuwale that is why ina etanga mwaras no mwibuki lakini ngenjo mwa mwanje akarango reflect yana mwobo emono because narre kero monto narre kreka gori kreka saku si maya bana ba sumo ba mai kreka ba ki seven rata bro ki seven rata bette ngomong na no voy a te va a estar merda morro sa ni vai tumra ago cha matai kuwa atoiro baremu Mong'ina tararuara injera tagende kurwa lakini baremu atoiro no Mong'ina injera are ponde na meto ngwerere yana meto manga nje makoko o buene Mong'ina neshuta whatever mwa taramera iru waro kiri kweli neshuta kwa ndake yangu wale seki nechinza ayanda mangina kwa ndake naro thank you very much biamono wandi bageriga nkwa mugambe egere aligania wagambi bande. Baada ya hapo tugende Rungul straight. Biamono seribaga ande chise cha minyokire litangani na shukuru fata biamono sogocha ande nchire mo emisi ala kwa teba omongo wali de time tinga kia chakoba ekiagera ero to tanga ine monoso bo Kristo no ne ente tosa tesa maria taricha de guru kwando mugambia mo como assistant chief we sub location baka bali to kubata ne mo kango guru mo bwana abatiga bara bali ba bransira mbiamon mo chief no ara tinda de kana magana ni mali baka ri nare ko tangaza iga muno mugambi naende se manganaro ri obisi rero yasie ku officially obisi bali mama to kwa na obisi Mong'ina amehamisa ile ofisi imeenda nchi nyingine iko obisi ya Mong'ina ya mishiru bali konya totegemeto tuanze kujipanga mugambi otuwe manchuko ofisi ine nenda sana imehamishwa imeenda nchi nyingine pengine tutaipata tukienda hiyo nchi ya mugambi bantu mami tunakukani byamole nanje onkuru engora yane abe na se familia mochio yo kiagera Mong'ina kiro gototiga lakini ende gente kenen kalinga ere konyororo siri ama ugaye chimbande nchiyo hiyo ndio kitu tunashukuru na ende tote anga bali bono baro tigango tubwatie omwereke bwo Mong'ina na aliandons konyora atebire nga aikiraniwe ataraikirania kamuranche ikirania nekyo mwali nkalinga obwama tobuya bubase family yonse itangase limo ndarundi nga institute gerero gora bantu baminto tigango tolia matunda akiranga nyuma abantu batararubogere na boikoyo elinde na into tobege kurwo beka abana orro egere bagende skuru banyo certificate ki diploma mambiende na baro babe employed. Thank you very much. Asirieta no tu mamanyura mongon sub location. Asante.
Onere ne payana chifu chuko chokiara bagani bara barete iga. Tokwana chisa chiaminyo kirendo go atimangana mange na administration to nyako gam. Mbiyemo no siri bago mugambi. Afata asbari present iga e familia mana bairi. Mana basani tiambate vi baire mbiyemo le. Mbiyemo no. Se cherry den tag tag very brief. Digara to ganda ko ni Mongina mbure tara to tuera. Tedo te apore as a family. Omwaka nyambatia mana babinu mwezi kwa ujumla. Maina mwezi kama namba roche ba mu mino ganje tesemi. Na ande ga stand for the truth. Onega nali wo chaga iga mbwate issue ga iga. Nali kora ma consulting tara ganda ko wo isarang sana ba ka bande. He stood for the truth. Munumbu gambi wata nga obisi ya ganyiri bona na nche chakandi we chipanga nga ngoto jaga consult. Kumara anche sagenda. Otwara maskani alia abugate. Nande mo mucho ganda mono origa. Mucho igoringe mara. He stood for the truth asinga kichonsipi. Ndate kwa bango igera tusangiri rungoli togende. Naro mwedi teacher botana. Metyo sunari madam. Kumara anche mo so science of the time. Is a charity into social program kare agende buya yati kabanchi basalit bia mano mogambia manene inche rieta ankoro kwa jenirindo riongaki omwalimu manene obotana rugurabu igona akira igese ngenjo abalimu aba bakwana gaigabo Mong'ina oyo twasomi nabo babanyambati baba Agnes amana abana mbara otogo somi komo abaibori mbara n'abanya committee bonsi amana abana be school mbia mano egentonkera nara ninje Omong'ina oyo anjete kanisa nechisemi abaibori ekero toko gende kanisa togende n'abana baito kosena kimwarora tiga korire echisemi chiense echioka tomotigorori magega Nyasaye nero gotobwate si erinde abana basome enarore ebinyoro binde abana bakobuta matanga bogaki bachi gosundoka ekerasimi nantunto bese gokora egentekio tonari abana baite kanisa erinde bache ko babengencho muno omogambi ateba ebinto biachira naenda ari ase institute korari ng'ake bara baamate naki nkanyora mwalimu teyogosomio abalimu ebaborete igo banto mbasometi moroche tigasinjiro n'abantu baborire abaminto Nyasaye n'abakonye Psalms 139 yegotebanga nimanyete ekero mokorara ekero mokoboka ekero mogotara ekimotara arengere nekimogo chikorengereri igo kemoramenye ase Nyasaye muno Mong'ina Nyasaye n'abakonye mbiyama n'omogambi mbiyama natagire gotwara gwabanga toli tokwandika kero muntu gosalitore natagite koraiga bari mwato mukubaranje chujero ngori yo gocha bari mwato Ondo bwasio tomune rongori ya ondo aiwe rongori. Koranje ntuwa tele rongori yo mwe kega iga. Digere munanga kwa area tali gutangasa. No yokwa. Just start yo beche rongori gari to ko program we. Ntuwa bango. Mai munamba mai mwezi kwa kumuranje na romo geni ya. Ntuwa kumuranje misro tu idas. Embra ya ture. Igo. Bono morote na embrage tuete iga na tumwa bita swanya lera gako na korana uchiaria manga abantu kurumanga twara abaira abantu nona bachumbe 6 abana no vera bakubuna bono gate bana oture bituyo oture bieshanire bono mumwire bware mumwaro kenera bo musacha kamiri bono gentokere igarwa aga igasiringe gweyemo naendo teba machuma aegunia 5 beyamono bida swanya momo bikita swanya momo enere amagoro nero mwakoyo maetenero la rwanire segino momura mbuyamore na nche Paulo siamokorokwa enikine mlekera mbauti kia monyango na nche wona atumirwa iga na wakili ane liongeli uyo kuborekero kyovuga banase county ya Nyamira ubarire kumurancha abantu baminto momo amagoro na ngasiringe rufayemo ekinabe kiyo sani ga iga chichire family arafu singi ya 5 kwanda majuma moinali thank you
na nje tiama kwani miyamule aje na ntumira no mo koborio bwe MCA Andrew Oganya kundi mwena bako monyora mama tebi getoro kengeka 2022 no ari geti so kero kyo bwe MCA biamono nangeri bwe yam na nja wa minto na kwani rumbia mole na keirwe simi bono yo no yo minta ene liobocha otayange bitugi osangereri byesanire round yega mama amago anga siringi 500 na siringi 500 ngirira machuma. Very good. Yemono mugambi yemono fata not semi senta katibu kwa toire so goja kolero Mong'ina oyo fata not ngwa tumiyoti kanisa nyegesa kenya sanya ukubeko onye goto inchiri eyo na inje na onare gwete go mugambi ngwana naro engineer kosiga mamboreo kuboria reke wabuge tutu macha obochumbe onte inga gokonda gochiari botana ne ona somaro gora botana ende onte inga gendo konya bantabu onga siringi eri boyamo na siringi 200 chaba chuma ubwate sinware geti yemono na ntena tinega so mwishimbe goito bugutuma saba sadira kimose na ara kwa na imu gaiga se ritukoria rero ante bia wa na ba Mong'ina Mwebi bora sana na ara mwana inu mochomogi igora ina na tomara siringi 3 ante binga machuma siringi 1 na siringi 2 mbeke sani maiga na ara mwana inu bia At this time tenda angalia my co-senior chief Turakura. Biamono na incha entomira igano vice me wo bebere. Oyo kubolyo gambe wabo getutu masaba korokwa Cliff umpanege sairo. Na twa chibando chikobwati. Egunia yamo akarwane endo kende skwali chikiro ibere. Chipaketi nye chia mabere nemegati 5 abageni baba bakori garia ama naendo tomera siringi fweyamo chibega igase esani oye kiro version pana yesairo oye no mugavana okobole wa Nyamira County okorogwanga Samson Okioma Mwancho Okioma otomera fweyamo atabirenga no ara mwananchwa pia mana sana andekari omwana okobori chikura kurukaiga gisesa na atomerwe yemo otomago cha se family na ende otomashingi 500 kyagenda bamura bari barari bakoremo bakorosia nyumba yo Mong'ina shingi 500 ndiye mwana soko wangu we are also privileged to ara yo kubori bwa mpiga iga bagututu masaba nchwango gocha kora ntena yorwe erongori yao na korwa engora yago cha somuchi kaokora omugamira rega senior chief kero ka township location nande gare mame nawe betiyare oruri gare nge board member akore se kipinde ke tujande rongori ndeto kore fata mutu abire se soko genda iga karibu Mbiamana sana soko ngari wageriga ritanga ntigante pole sana se familia ya Mwebi uyore gwa mabo asamaria tangoro kwa Nicodemus Okara oyo bagande se itogere aria moitu nyakemera igo for the sake of yabantu bekenyoreke ya onara batebanga asemorie tukumbu ari Onyamora ase sokoro yane ulikoro kwa Emonyo Nyamwene rolengo mu mura manene na tato bagane rolengo mu mura makogoti igobono baiga na chanka chusina jetega iga machugo keyo tugatarwa omwana korukunya kundi na nina ni otenga pole sana karo kungwa bete yona nyote information very late inachugocha ande ngotenga pole sana sekinyoreke bono ndiamana ase bakwani wonse bali makwanira iya ndiamana sana ase kanisa na baria mwaleta ringana ne kwaya na wonse bali mwaleta masaso muchoyo bono oyo Catherine Osirire
egente kana kyande taiga umaene wona cha kurpole kyagira abana antu aminto. But in general, Mogotu masawa sabeta igobona mwayiwe bakwana iwon ndwate kerenga na change ko bayo masi balia babasetekero kyobo empik tutumasaba igataria kambe nacha use kuralia nga mangana yo wona cha pole iwo kerona kwandena bantu aminto banteretia ento kumanyeti iwo pado iwo ndagete ndai kasanto aminto director da dius biamana sana korode Twachite college I think it was class behind me. Just a class behind me. Actually, he was my contemporary. Oh no, tiankoreya because of time. Biamona somo yegoyo. Na biamona se arios mwa korire. Una mwarwa amagombo gocha ni familia biamono. Ritwenere no yarenga sogwa kira mama mino kwairi. Na ndi biamona siri bagari mwa ewa. Erina mwakira mamu mino kwa erina ndi kiambo cha komora na ndi abange baitire safari ye ko kare achire gerengeni igo narwo sawanga nyasaure igoro ne rwato kubwa ale to molembe no kwigwa na se familia ye na se kenyoreke na twenzi onde tai wanjete makweri gara maro karachire ikerenga kira wenere ande tomerane na nyasaye abakonye asemokwirana mwirane biya na ende umane manya kwa wororo tumirane in different forums nyasaye basenimbia mono sana Miona mheshimiwa ndanguta Ngoyo nando kuwori tabami ndo natewe tanguru Nicodemus Okara Obaga. Okay, miamono. Mheshimiwa na roto hiyo nguri ya 3000, miamono mheshimiwa ya saa kurai, asuta jabwa boroka. Mugambi singa chibu ndenge jongo gocha. To abenge kiana tete ko tusangero nguri, ngefa tato ile kipindi kilikende kito tigareti. Karibu singa chibu. Biamono mugambi to mosoko ngari baga. Abafata baito bakatikista abangina be kanisa abagaka abaumina abakwani biyamole nande biyamole chise chimwarosire bwata mangana atatole ndiko mutambe litanga ninyire libageri ngakere abana ali baminto nyambati maina na abana bamino maina maimata na asira matuko makega. You know how much you played. Toto aite ko manyenge ndege magega. We are sorry. Lakini tuwaikire. Aiwa akorere to mongono minto. Na saati yago seseni. Mwana uri minto nyambati. Rongwa majiko tantana. Lakini wa tantana kiara wana usukani umeanza kusika. Ega aliyenyage ndi bakogu. Narambwa ngoranye bwate pairing. Nabali tuwaja kolera. Ya to buchiwa masabo muchia. Udiro mama masabo tuwaleta. Barenga baleta masabo. Biamono. Naroli naba engakiye nechikura to chikobwati. Ababai to moko ligichikura bali mwatomwa. Ndete montegerere bya. Kimoko genda tebya besimi waba na bachi kuligichikura. Bara ate kita imbabu ati abantu chikura. Bame kishwa this time ba a chance ye babu ati abangina na bagaka na bamura chikura. Aito aji kokonyaka. Ege ndokele kiyo moiso ndojo moiwa mbere tanga. Oh no, na ruji kokwana igare de mangana abere. Intumuno bogusi. Ege ndokele kiyo ate moina ariko butoro mondo munese televia. Mondo mobeke gunime. Yoko mongeta kyori ona pulitari yoko butora kolia dainte oriyo butore tega nera koraki teri biya muno mogusinto rikobe kubya biya muno moko na moenda biya
Again, to carry at the man and matter, we are condemning it. Enter a chini Josepi, give us a correct and Andy Kumurante. Aneko Konya, you are able to come and go match with anyone. Okay, Montago to Monta, Mogaso to Romundo with Yaribo, nobody more with it. Neto Corega, you are a board member. Tangasa Mbakura. Biamano chief, abantu baminto, biamole. Enkuru Kibagendi ko wakera nyasaye otoete Mong'ina Katarina Mwebi koba umumama. Uyo no Mong'ina, uyo, this is my mother. Na watu kineti. Mong'ina wa maskani. Mong'ina wanjeta abana babu. Abana bonsi wanjeta mwakoye. Omulemi egiyata otawara bitina toko tole chai. Igo nyasaye oyo tomaete. Thank you God. Na ande byanga tebi ntintwana gutera function yo mangenya Mong'ina Mwebi atayo. Enyoma kana nyoma taburango paka last week agana about coming no Mong'ina nero kwanete. Kiara na manyete iga twanchete na ama idastwarure. Igo abana banente nyambati kumaranje tukataganda wansha na butambe uno Mong'ina twanchete. Nabalemi bonsi ba Kenya bechae kiara Mong'ina no mulemi one of the biggest omulemi manene abalemi bonsi bechae Kenya ebalera rero Onyamora na Kenya ngima. Thank you very much. Mbiyono board member and we nkagaiga endali gukora ngaki ekero president ya kwane speech moisonde masujade iga igorense ekara igorense akusema watu wasiweke mask abantu arara mbabeke mask kumuranje beke mask where you walk eso kutara beke mask abantu ane batega president ya igorense corona ya ere munyo amacha mange dawa korenge ntukeke kumuranje beke mask keep social distance ama chikario simukuba tukone protocol chiza keire ugati boigo komenta nayo igoron tuare nke ko betaba tusindani muino garia mbage tasobonge uyento betaba tusindani banga 170 ayron mbage ndrete yonko sawa se location ni batara ngere location ni ngao abantu muche nyitari muino aria siara mutu sindani tako boy sindani eringa kero kende ko chore kokwa ona ko kuro tara mutu sindani kura tigata se sindani ngako mambino bakare no on Monday no bakare on Monday tari mambi on Monday no wale patana se mengao kwa jato ko renga ki patambia mara so tolemereria wale te oto irunguri otoko yenda matanga kumuranje ntoko yenda bosa ekwaya mo bwate bitabo yo mwende bwangu bwangu mande shadio koruga motorete irunguri ya to batigire family seseniri yambati usukani mu yobote tega yankeye ngakaite ko degera ekwaya nchi bari more yo bana ndatere gocha kumuranje Baroka himo natero nguri ko chake kebanda igera to ba enchi ko to ba iga to batigere reto ariri wono ko ro kuja nande mbiyamo na sogo nande mbiyamo na sogo tulia omo na ba renga igo enchi ko baroka ngo ero nguri to ko be kaiga tinu tangasa alasian te intangase toko rake to ko nyechiza igera to gende arisbata teba uwanja wandege kumwaga mama mokigoro sore digera tokore kwerende bari mwezi mwaru mwezi wa wate abako chikura yasati awoseni anda goseni biya oriyo to mure mwemusie bweri ene yunare ngai tumati so ikire gaiga etare kanjerare chere to tangase baroke wete kumuranje mokigoro biyamono wete ko rwai mokigoro iga digere biyamono okwe mokigero to ande muna bwango asiba ko itagabo mokigoro kumuranje ko nyokubwate mokigoro iga abande bako bori ngabona ande mwe Mong'ina ngo mwatigo akirande ya na bwate antoro bari kagari abachoko no bari bo tagete mono mokigo bako igoro iga obekero ngori abuto tokore byabona sabari bana tokurwanya sabaseni anda ba menterani
Mong'ina rutangase tamba kegi asira akiebe gari merito kuru musabara na akena no olio nyore tamba kira tare Mong'ina yuko chakaranje kitamba ki Mong'ina ya sasa kwenda musa biyono mame biyono mugambi ase ogwanja kurwa biyono oyago kwari tinga besria tangaswa Edward Obuocha 1 touch 1000 tarienali Edward Obuocha 1000 yarwewa biyamono asemo ende kurwa biyamono akaramo kwa wewe ase mara marieta tatu tatana igeto chago itunga bese ngwa kite gutangasa mwanyoro bujambi biyamono ogenda kurwa mukiyor munamba ngo igaleta gocha muswati no jugwana tire biyamono aso gocha biyamono bekabu mukyo ko koyoro iga nkora ngo ikere ko bakanya koleta gocha yangira nieke pasauti gocha safada atogende kipindi kilikende na ande fa tombongi fa tutokuru kanombi ya mona soko tolemereria na sai kama sina ndiko mboko ande Paris mwende na Mwenyezi Mungu abachokoro moche gocha atobo kimwere yabona leta gocha fata kabachokoro bana gocha tianga fata li kwaningana yemo erendo manako yande gitikende Amore mwezi. Amore. Orario para ndi amore. Para orario. Amore. Marosire. Anyway, diamono. Ase ugo chakaga iga. Abatu kumenya kwebanga bale. Nama ene kyanyiri bageli gali tangani kayima. Bataifata diamono asogocha. Aso sanga amanaintwe aiga INKA litangani kayima barabata manyeti jengoro kufada ombongi yenda Robert nyambati nalirianga agaiga igo nanjitindi ale kruase family gaiga ombongi nere tata maene twanyorera makweli abera mange totegerera kaiga totegerere listen please totegerera kaiga ke mukweli abera mange mwisole na otwale kaiga aso wakiro Mong'ina kwaeli uikeria atware ngero gari lero atware gaiga nabanyi nabaiga barari na mbenene okwegena abari twakikire naro mwakomboto ise father nabande kubasinga ngo ao nabagaka bari aba INKA gaiga bari twage twicaga na baro goikeria. I think it's high time for us to wana to watch na ndamu to wana to kole mirima sobamo na koligere devotion na maene bune familia ncheboro ko kura se familia amuna inu mwensi ne ndu musasiroti asamo tukaya yotore emere mune mekongo tosiko bantu chamo aso kumanya no gusirana ntogosuka ntoko genderera tato kole tama gombo na kema mono kurwase asenarwa nara sister barwete familia bari bago tusabene botambe sister nare kagaya sister Priska wega uyo manwa ore nyumba ase Makinight aba sister bamenyete nyumba kenare go chante ngafato go kwenda nteberi abantu baito ngo basaberaniare go sister ngo basaberaniare na sister nare kurukaga iyo Omochokoro Priska amuna abande concepta amuna abande kurukamweno keraita bose mwabuchuri asinara churi asigaya na ba sister nare go chante ngafato go kwenda ka tukwanira abantu nende bayapore mbali ko beba ngo basaberane bale kenale bocha
Nyamira amenye Terangenyo. Tome na mama. Uri ngibore Teresia. Nyamira aliaga kare kuri Jumatatu. Mwete ndugiri yakore kanete sechine family mwamanyire. My sister maneno kuri kuchen. Mwana roto ego Nyamira agaria alio positive mboga. Mwana yo atogete kare nkorigoro. Ara sen nkorigoro. Amanga kwani bintu bya kwani we vinge. Iba menyete maigaria ase fo magafa na menyete maigaria. No muswati minto manene no bagore tobo no bamenyete. Lakini babata sawa korre biashara iga alia nyagitari bomboga mate iga. Jumapili bakakore gasi na ise bakakira no kwaeli bakatero na bacho bakore gasi Jumatatu. Saa 10 abantu mbaite toro bakatige bintororo abechigali. Saa 12 umwana igale enkorigoro. Kero korigereria na maene na bora kwana mange. Lakini asoko teo maene imechano neraro. Dito kongiro dunga inki kere. Onarko nona tiko Mong'ina mamuru ngo suppose ko bagaiga. Igoro mumro mabo monene nera karara. Mama mat yesterday. Kimba kwa roja semore. Igotore amona makweli asoro ganda roito. Na asobo maweito. Ngitawa kora singa kechega. Ngana twaro kerariwa to sabe. Tena asobo sibanye sai to rio monato konye asinga kechega tore. Na maene chikone se chiachire na abantu bachira abange bakora abantu cyasobo salia. Totenera bokon. Na torensere to SP ina mbenene we are Christians. Uyo toraba Kristo. Uno musiramu wa karororo no yomo. Lakini abandi bachire batikabere asokora na uwo siri abange. Nkaga iga fata na chikora achikotera gotera abantu mwasi botaberia. Ina ndene ga yotore no kuye na kurukumo ngiro ya bwate asoro sabanye sai. Amuno Mong'ina toane tiego ikeria bato kinira so kwegena. Na kema mono kurwa search sara chamno wesura kwabo tuamo rokigani kyo sasroti no bikira mbare imaroro. Na kena soko banyero batande asoko bareke mwansikie misi ntagatifu. Tuwaterane tusirane na kema na singa kechiga. Ugo tora senya anta semurindo o koreka na kwa rero konene. Tumureche kwake Mwenyezi Mungu, tumuite na tumulilie siku zote. Tusabe hukumu ya kurewa wako yanda wewe ase kuarua. Go and change. Go and do what? Yanda kwa ngandu kieke? Uunchurili. Na yu mumanyenye sai, umagwenere, uitie bibi yao. Pia muna fata, tundatukua ndamange, taikura andinde, nuko kwane, nuko wapora, senka agaiga, na kema munu tusirane, tusabirane. Ama ligara amange, tusipoteze matumaini. Pia numu wako mboto, nimemcheki mama pale, amunumu mroli ondene unaenda uchi. Niyanda uchi. Bia mwana. Mwako yeye na rata kwa batu charitali. Mwako yeye kile kwa kunyoba sasiroti tisi mzee. Mong'ina na harali. Wote familia yeye na baba watu wa mate korwa. Kurumati chache. Bia mwana. Toro kebano. Rero ngoko bature Mong'ina Katharina asondo ya mwali kwa sensewe na ngone katoro mwe ya sirira ona sorwete na kilisoro mutanga ni kuba kurasa makweli ase ngo mutura so munene umunamo mukuja so mubaya wero batakwera wetra Kristo wero mutoreto anyesai amatuka otra no mwalio na mabera otariko bareka tunyere ngo bwese no bwenge na amane tumetekera turakwe umoyo mutagatiura yo mintu kafarum na intotora utos bombre tuwe ko bya sore wero wetra Kristo wero mutoreto Omongurabana ine tiganya sai abastine mwensi asetalia tata liumwana mtakatifu tena marambuke sumanya na kumara batambe misa ichi alire